School khou ta ngam mi tho. School, college khou ta ngam de. Unveiling of Jubilee Monolith, 10 AM to 10:30 AM, kaganv hei kaina bam the. Leader tei ai Maza Sinriapmei na zalou puni. Minister Uza Kaza Chakuang na sa pakhou Reverend Simeon Kamei, Pastor, Siangai Namdai Baptist Church, kamei laalou puni. Sei guangna bammei aniu guay tuang uza nunc, pastor nunc, members kaguayna ta Ravguangc zanc khou, reyliangmei khou riulou tuang the. Aniu guay tuang program taw unveiling of the Jubilee Monolith hei tatkaimei khou hei aniu guay tuang Jubilee hymn number 4, hymdaih lu khou 52, To God Be the Glory samei tei aniu guay swan swan puni. Hei tei swan tang kani e tei aniu guay tuang minister baanc khou kaganv kaguayna khou silou puni. Hymdaih lu 52, Jubilee hymn number 4, To God Be the Glory samei tei meic guayna khou tow tui hei ta meic guayna swan swan khou. Tandai tanloumei Ravguangc hei hymdaih the. Di ta hei di zianna kana pou tiilou the. Di zianna kana pou ti the. Paap kuaklou khang kapanty tiipatlou the. Kapanty tiipatlou the. Meic guay gut nuh khang ringhpui sang laalou the. Khang ringhpui sang laalou the. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei ta thuan o. Kathuan dih guay sw diu. Guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Guang o Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Na Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai talou the. Kamei tandai talou the. He zei rui liuloumei, thuimei thuakloumei. Thuimei thuakloumei. Lwmloumei kathuic khang Ravguangc latlian e. Kathuic khang Ravguangc latlian e. Huaydaihpuimei sini lwmlou sangpuimei. Sini lwmlou sangpuimei. Kuakloumei Jisu, kiu Jisu khou rui laatow e. Khou rui laatow e. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay sw diu. Guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Meic guay neihla kan diu. Guang o Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai talou the. Kamei tandai talou the. Niw khou latlu dai dinclou tandai talou. Latlu dai dinclou tandai talou. Kana Jisu paan aniu zaeng gay dai e. Paan aniu zaeng gay dai e. Ki than ranv, kau ranv, dai ranvmei sw puni. Dai ranvmei sw puni. Swinmei niw Ravguangc Jisu ta howpui nungc kiu. Jisu ta howpui nungc kiu. Aniu mei kaguayna ta mi tuang bam khou duang guangloumei, akhatni zay kariuloumei Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Kaneimei khou rui, sei hei aram Saengzi Baptist Church tuang Youth Fellowship tuang tingkum chuina pangu bu Ravguangc ruina kaniw tuang phuam ta duanglouna, zaylouna, makuat thauloumei, mapung phamei, tingkum chuina pangu bu guang tangmei tuang, guang punimei tuang mei kin azuh guay khou ningtowna bam khang mi tuang taw suam hei suamlouna, sei mi tuang suamlouna bammei tuang taw hei lan patlou khang kaganv gaymei Ravguangc ruina tiilou the. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc ku khou, zaat khang Ravguangc ruina taanv taloumei tuang taw suam, kaikhwang khou Ravguangc ruina charynmei taanv taloumei khang ningtowmei tuang taw suam, nowpu kakhou thei ntamna lungc guangpui kaganv khou kakaipui kakhampui ta ningtowna bam khang, kakaipu kakhampu ta ningtowna bam khang, tat kanmei pumc rui tat kan sini, katuang taw tei ruina, kamei ruina lungc guangloumei kahawmei kaguayna tei hikeilouna, heikumna taw khwan swna heikumna suamlou e. Suamloumei paan khou ruina katow kana nunc kaguay tei, hei hei thow tuang taw cho sei tei nang pou tuang e, nang pey tuang e. Hamh mak ge tei zaat akhat ta Ravguangc ruina nduangloumei tuang charynmei tuang taanv dai taloumei tuang taw suam e twna heikumna mi tuang taw tei ruina Youth Fellowship aram Saengzi Baptist Church ti hei ni tingkum chuina pangu bu Ravguangc ruina nduanglou the, makuatlou the, tisaenglou the, tidailou the. Mi tuang phuam ti hei lamluai duanglouna heikumna zaylou the twmei tuang ningtow taw akhat hei heikumna sei hei suamlouna mi tuang hei lan patlou khang aniu mi tuang bam khou guang kaduaina bam tuang the. Israelmei nunc guay khou Ravguangc ruina talou kanmei tuang charynmei tuang taanv dai tei guang punimei tuang mei kin, mei kin khou mi tuang taw tei ruina heikumna dincna bammei tuang the. Hei tei kumna sei hei ni aram Saengzi Baptist Church tuang Youth Fellowship ruina linglouna bammei tuang taw hei ni guang punimei tuang mei kin azuh ruina thanna bam puni, tiki mi tuang taw hei ruina meic guay tuang latdaw swna heikumna bam puni the. Aram Saengzi Baptist Church tuang Youth Fellowship ruina tingkum chuina pangu bu tangmei tuang ningtow taw suam, suamlou bammei tuang taw suam hei asei tingmik December date 20, 2024 pui nung hei Pu Ravguangc, Naipou Ravguangc, akhatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh rui akhat swmei Ravguangc zanc khou Pastor Simeon Kamei, Singai Namdai Baptist Church ai ruina lan patloumei tuang the. Kumna lan patloumei tuang taw khou hei thowkumhmei ruina katuang charai lat bam swna, katuang kaikhunc lat bam swna, kaikhwang tuang lat bam swna, mi tuang taw ru khou hei latpu latnei datmei maansei kaikhunc kaguay ru khou Ravguangc tuang nchumhmei latzan tei swloumei sw kan diu. Mi tuang taw ru khou hylouna bammei tuang latkaeng hei pa patlou ni e. Silver Jubilee Celebration 1989 to 2014. Saengzi Baptist Youth Fellowship Silver Jubilee. Theme, Soar High on the Wings of Faith. Isaiah chapter 40, verse 31. Youth Fellowship, Saengzi Baptist Church, Lungdai Zone, RBCC, Noney District, Manipur, 19 to 20 December 2024. Theme, Soar High on the Wings of Faith. Minister, Reverend Simeon Kamei, Pastor, Singai Namdai Baptist Church. Mi tuang tau khou hylouna bammei the, kumzaeng rui na karuh khuay daihmei hei aniu how the. Tingkum suna, suina pungu bu tangmei tuang Silver Jubilee the twmei hei mi tuang numbers hei rui na dinc the. Mi tuang tau lat patloumei khou Ravguangc tuang hymdaihmei sw kan diu. Kumna meic guayna mata khat pi bum kei ni tei suaihiam nei khou. Zianthaymei Ravguangc, ngampri rimeipu Poubauhmei, aniu lungning sing thangc rui na, kanganv makna, neihlamei akhatni thuanc kumei nang khang tii the. Kalam kiu thu, Poubauhmei mi tuang nam Saengzi twna kawmei tuang kailuangc hei, kaganv akhat khou thingdai tawdai ta ra the twna suanglouna, suamlouna, ravkhaeng rihkhaengna heikumna lungc guang khwan e. Tiki Poubauhmei, ta kamei tuang kaganv azuh pu khou tei, nang tuang gospel tuang meiram tei mi tuang nam khou guangna, chaulouna, taulouna, Poubauhmei Khrista ta thaymei azuh tilungc patlouna, mi tuang nam khou hei Poubauhmei phuamling twmei hei lingthaulou the. Lingthauloumei katarina Poubauhmei mathangc mathangc swna heikumna lungc guangmei tuang meic kin meic kin khou hei chabuan chanau swmei azuh ni tilungc patlou dat the. Tilungc patloumei lungc khou Poubauhmei nsei hei chabuan phuam twmei hei phuamling khou nai thau rapmei tuang tingkum khou tei ruina sakna nsei hei 25 years hei guang tang the. Kumna zaeng ruina Poubauhmei tingkum suina pungu bu, Ravguangc nang rui zaylouna, nduanglouna, makuat guangloumei tuang ningtow taw suan Silver Jubilee tuang tau hei lingthaulou the. Kumna Poubauhmei lingthauloumei tuang taw suam hei Poubauhmei Ravguangc nang zanc khou lan patlou the, nang zanc hymdaihmei sw kandiu tho. Guang punimei tuang meic kin azuh rui Poubauhmei mi tuang taw suam ti howloumei kathui, zaucloumei kathui rui mi tuang chabuan phuam ti hei Ravguangc ruina zaylou e, Ravguangc rui nduang guanglou ding e, Ravguangc ruina makuat maluatloumei paan khou ruina asei nganv heikumna lungtowna daic thauna bammei tuang e twmei hei Poubauhmei ningtowna bam khang nang suaihiamlou padiu khang apuna khou huayney pi tuang the. Taanc patlou kamei guay hei Pu Ravguangc tuang hymdaihmei sw kandiu tho. Amen. Program tei aniu guay tuang Jubilee Hall ta takei dat puni. Aniu guay tuang minister ruina sang hulou e tei aphey lui zuan namei guayna kapiu tang. Hymns number 11 tei kumna Christian khou kaduai bam e. Na gay the, aniu guay landuan hei mathangc tagut damei sw kan di kho. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaeng, he alung kapum kazanc nthanmei ta thuanc o. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaeng, kamei adih nzian katan cho twmei amuh rio. Mi tuang Bible lakang na aniu guay tuang tuan guay hei saekmei duimei gaymei zaloumei sw kan di tho. Meic guayna ta kaluai dana gaymei lou thuan. Gaymei lou thuan latowmei maansei kathuicna ru khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei, Ravguangc tuang suaihiam gaymei tei latowmei sw kan diu tho. Na reyliangmei khou aniu guay ta damcloumei Ravguangc ta thuanc kulou ni e. Kazauzian gaymei paan rui aniu guay asei hei Silver Jubilee Celebration BYF tuang hei kamei ruina gayna zay guang bammei khang ta kumna reyliangmei khou thuanc kulou ni the. Kaneimei khou aniu guay asei tuang program khang rui kawlou tina aniu guay minister khatni special invitees nunc kaguay hei ni kaniw tuang taanv zinmei tinmei azuh ta ganlou lana tii mapung phalou khang guanglou bam kum gaymei nzianmei guay ta ni kaneimei khou kumna Ravguangc zanc khou thuanc kulou nimei tuang the. Aniu katuang tanduan tei meic guayna khou pa ndauhlou ni e. Leader tei Zianchuiliu Dakmei ai rui kumna zaylou puni the. Speaker tei kazanc sabiu makna sa pi ganv khou Reverend Simeon Kapmei, Pastor, Senggai Namdai Baptist Church, kamei ruina aniu khang sei hei gaysam gaymei tei phungc guanglou puni the. Call to worship, opening hymn khang tei meic guayna zauc chaplou khang, hymdaih tu number 88. Invocation tei kazanc sabiu makna sa pi ganv khou Mazat Dilan Kapmei, Zonal Secretary, Lungdai Zone, RBCC khou rui kumna laalou puni. Jubilee greeting and keynote address tei Apuan Malakmei, BYF President. Hei tei luai ta kani thei introduction hour tei kazanc sabiu makna sa pi ganv khou Sakhuang Sampou Swmei, Achung Riapmei, Church Deacon, former secretary kakhou rui phanglou puni. Mi mathangc ni tei Hallelujah Chorus, Sengzi Baptist Church khou kaguay khou rui phanglou puni. Special prayer, Dimsa Riapmei, Secretary, SBC. Hei tei luai ta kani thei releasing of souvenir tei aniu katuang Sakhuang Sampou Swmei, Asung Gonmei, Pastor, SBC, kamei rui kaganv tei laalou puni. Hei mathangc khou special number, Women Society, SBC, acknowledgement of the former leaders and members tei aniu katuang Church Deacon Ahiam Kapmei kamei rui laalou puni. Hei tei luai ta kani thei offertory hymn, hymdaih tu number 343 tei meic guayna suan chaplou puni. Offertory prayer tei Padeih Gaisa Riapmei, Elder, SBC khou rui phanglou ta puni. Hei tei luai ta kani thei exhortation speech, aniu guay Sakhuang Sampou Swmei, Gailangam Dakmei, Catechist, Sengzi Holy Family Catholic Church, mei rui laalou puni. Hei tei luai ta kani thei song presentation tei lu nunc khou guay khou ruina laatowlou puni. Presentation, Zianthai Riapmei, Function Secretary. Exhortation speech tei aniu guay kazanc sabiu makna sa pi ganv khou Reverend Gaikaulung Dakmei, Mission Secretary, MBC, kamei rui aniu khou lasa gaymei tei phungc guanglou puni. Hei tei luai ta kani thei special number, CYO, Sengzi Holy Family Catholic Church. Scripture reading, Kaduanlu Malakmei. Special number, Youth Fellowship, SBC. Gospel message, speaker presentation, Gaisingam Malakmei, Function Joint Secretary. Vote of thanks, kazanc sabiu makna sa pi ganv khou Pungtian Thaulung Meiringmei, former secretary, BYF, mei rui laalou puni. Closing hymn, hymdaih tu number 230. Benediction, Lanthaulung Pangmei, Pastor, Longzang Baptist Church. Hei guay hei tei aniu guay sei, tingmik khou Jubilee, tingmik khou aniu katuang worship order ta hei guay tei na. Tau tu aniu katuang tanduan mathangc kaina ta kai khang tei guayna Ravguangc ta dingthauna suan chamlou khang hymdaih tu number 88. Guayna lu tei sindau thuilou kani thei Ravguangc ta dingthauna tu na suan chamlou. Songs number 1. nang tuang nzianpui paan rui, nang tuang zauzian paan rui na sei Aram Sangzi Baptist Church tuang Youth Fellowship tuang tingkum sui khou nang rui zayloumei khang ta sei nang rui tii thuilou the. Nang ta thuanc ku the, Ravguangc. Asei hei 25 years of Christ faithfulness neihla zaeng gaymei tuang tingmik ta nang rui tiilou the. Ravguangc, sei hei tuang tingmik hei nang khou silou the. Nang rui na zaylou tho twna khou silou e. Sei tuang aniu tuang duan kaguayna nang khou patlou the. Kahouhmei khou rui na luaimei na, nang tuang nthanmei tuang baeng rui na zaylou o twna khou silou the. Mi tuang service tuang lungc khou, duan tuang lungc khou, sa nimei, swan nimei, alanglou nimei, kalumlou nimei, participate sw nimei kaguay tei nang khou silou e. Nang rui sanzaylou o. Nang tuang suaihiam kaina laatowmei tuang phungc ganv hei swlou o twna, ngam parik rimei, ram kaguay ta damcloumei, Jubilee Ravguangc Jisu Khrista zanc khou pey e. Amen. Karuai kana gaymei lou thuan. Kumna, sui pungu tangmei Kaipouc Khrista rui na aniu ta tingkum sui pungu lamluailouna, kumna sei hei neihla zaeng gaymei Silver Jubilee guangna towlouna bammei kathu ru khou Ravguangc tuang zauzian tei meic kathukna khou tiiloumei khatni neihlamei chuzaeng tei naimei sw kan diu twna hei tapmei khou swlou ni the. Aniu guay khang kaganv gaymei tiilouna, heikumhmei tuang program hei sinthau khang kaphian ta bammei khou tei rui na asei katingmik guangna towna taanc patmei phau nunc khou aniu ta damclou, aniu rui na aniu gayna zayloumei Ravguangc ta kumna thuanc kulou the, thuanc kulou ni the. Kumna welcome speech hei kumna sa khang lou bam e, kumna ai sa gay hak khuay kani mak khe, welcome speech hei sa ni sa hei chang mak khe, kumna sini kumna sei hei mi tuang mung khang rui guanglouna bammei aniu kumna Rangbui Guandaihmei nai apou, kumna Gaingamlung Guandaihmei, Gaingamlung samei pu rui na aniu Sangzi Baptist Pumling hei 1944 khou kumna Khrista tuang riu gaanvmei tei howna, Gaingamlung hei kumna Christian convert sw patna Baptist Pumling hei phungc guanglou khwan e. Pastor hei pou hei khou nunc thaumei tei pastor bam suanglouna, kumna mei hei pastor bam hei phungclouna, kaganv tingsaengna phungclou rui kei kumna aniu sei sei taw taw pastor zi asu kamei na ti hei, kamei phungc the tamei tang hei, pastor bam suang tana taw phaumei lungc khou hei, kamei na pastor hei phungc kei bam tuang the, kamei tei kumna dui rap na kumna sa tawloumei tuang the, kaganv na ai dingsiang kummei tei khat kum ni the, mathangc khou program sai bai na kei mei tei nian tang mei zaeng kumna ai sa kai sa ku sa sam sam na, hei ra mei sa lou tuang the, kumna sa loumei tuang the, meic guayna ta dai na tuang the. Very good morning. Gaymei Ravguangc, gaymei Ravguangc tu sana lou ki pai na sa mei ka ha pu tu ni. Ai English khou ha pu te. Tina ko sa ma ni ha. Gay the kumna, aniu bai tu swna thu, lun lianmei sa ki thu, lun lianmei sa ni. Masai akhat how simei how ai tei lianmei ta kumna lun lianmei sa kan ti tua. Kumna lun lianmei tu ai how si lianmei rui na, lun lianmei tu sa ta ra khe. Lun dinmei sa kan na. Kumna mi khou ai kaganv dui rui na kumna ai laalou kan the. Laimei khou sei hei aniu tuang minister swlouna bammei kumna taw hei ni, kamei rui na speaker swlou dat nimei, Reverend Simon Kamei, Pastor, Sinai Namdai Baptist Church, uza tei kumna kana kin dau. The, the, sei aniu Jubilee tuang lam khou, theme tuang lam khou kamei rui na kumna, la suina na, la kailou nimei tuang uza the. Kumna kaneimei khou rui na, kazanc support na sa kei ni the, Reverend Gaipou Lungdamei, Mission Secretary, MBC, kumna kaganv khat khou ni Lungdai zauc ni kumna the, kamei tei bam de ni thau. Kamei ni aniu mathangc khou rui na, kasiamh rap rui na kaniw rui na, chaeng zay sui kazay thau rui na, reymei tuang aniu tuang zut tuang president swna kamei rui na phungc thau bammei paan rui na, asei mi tuang kamei tuang kaganv gaymei aniu tuang neihlamei tuang president tuang rui guang ra taw bam tuang e sa tuang sa taw ni tuang the. Mathangc khou rui na, Zanglimlu Marinmei Pui. Mathangc khou rui na, aniu rui chakhwang swmei, Lanthaulung Pamei, Lungzang Baptist Church Pastor rui lungc bam thau. Kamei ni ma, aniu tuang Mother Church tuang pastor the kamei hei. Ga tei kumna, sei bammei pang khou ram khou ni zauc ta kumna, zauc lung the. Nangniw akumhna lungc bam tu cho twmei zauc sw o. Mpangmei nunc kumna lungh riu, ningtingmei nunc kumna lungc o, kaganv hei gay taanv khang aswna piu o. Ntaw ganv hei sipui ganv e, mpang ri tho, Ravguangc rui ningmei tei phu tho. Mei tuang hei kage na aniu lung thau khou aniu sangzayloumei sw kani tho. Na sei hei aniu tingkum suina pungu tang hei tuang Silver Jubilee khou hei Ravguangc tuang taanv taanmei ni sa rap ramei, zauc gay sa rap ramei tuang ganv the, mi zay khou rui sei ni, mi tuang kaganv gay tii gang lammei khang, reyliangmei khou thuanc kulou khou, thowmei sw lulou lianna ryanrana, aniu bang khou ryanra gangna bam guay ni mpeyna nai kan e, hei kummei guay khang nganvna lungclou khou, mathang lungc bam nimei tuang duan guay khou nganvna, neihla zaeng gaymei tuang, aniu Ravguangc tuang taanv, gay taanv asw khiamna lungc guatmei tuang church, kaikhunc, members kaguayna sw bam khang, meic guayna kalum sam khou, meic dungc meic dungc khou, ai rui samei khang suang gay hianmei tei, ning bammei kaguay tei suailou khou thu, aniu tuang church ni suaimei tei, thuimei zumei bam puni, mi meic guay ni kuaklou puni nailou khou, kumna kage naimei kaguay tei meic guayna suai khou, khat ta ai kumna laalou ni, meic guayna kalum sam khou. Zauzian thaymei, nang rui sian thauloumei paan, sei, aniu, Saizi Baptist Church, bam kei na, bam kei na, lung kei. Nang rui zian diangmei, zianloumei paan khou rui, Saizi Baptist Church hei ni Poubauhmei Ravguangc kaganv asat khou ngalou the, kumna si Ravguangc nang khou pou towlouna saloumei paan khou rui, aniu Saizi Baptist Church hei ni ringcthaulou dat lana Poubauhmei Ravguangc asei nganvna, maan nganvna lungc kaimei towlou bammei hei nang zauzian the. Ta kamei sawan ganv khou, ganv khou kanei le yut nai bammei tuang the. Kummei sw ki Poubauhmei Jisu, nang rui zianloumei paan rui ntawmei thu, maansei yut nunc pang hei ganv rui chanei hei nai bam the. Hallelujah, Ravguangc rui zianloumei paan rui the. Na Poubauhmei Ravguangc, nang tuang latkaeng khou salou the. Gay taanv rui asw khiamna, lungcthaumei tuang church kaikhunc pui nunc, chabuan nunc guay ta tiswlou tho. Poubauhmei Ravguangc, nang rui salou the. Gay taanv rui aswna, lungcthau bammei nunc kumna lungc dat ri tho. Twmei rui saloumei kumna, ningtingmei chabuan sw la kina, Ravguangc tuang zaucna, gay tuang kumna lungc bammei tuang church tuang ning ta tiswlou khang Ravguangc khou siloumei tuang the. Sei hei aniu tingkum suina pungu Ravguangc nang rui gay zay tangloumei khang ni thuanc ku the. Na aniu ginru nunc swna ni mi gay ta gay kan the. Bam bai bai ni lung ta gay kan the. Meic khang, meic khang, meic khang lungna ta the. Kumna khwan si Poubauhmei Ravguangc sei hei, Ravguangc nang ta thuanc ku kariumei tuang mung hei lau ni the, guanglou tho, guanglouna ni bam gay the. Kummei sw ki, thowmei tuang takmei ni mei ni nai bam the. Thowmei tuang kungsimei ni na lungna bammei ni mei ni nai the. Heikummei kaguay kumna Poubauhmei Ravguangc nang rui healing talou tho. Sei, chabuan nunc guay rui thuanc kumei tuang khum ngai ngai tat khou ruina kum gay ra gay ra gay, Ravguangc nang tuang suaihiam kaina laa towmei tuang pui nunc pu nunc na nunc meic guayna sw bam khang nang rui suaihiamlou khang nang khou gay the. Aniu church kage naimei kaguay, Poubauhmei Ravguangc nang thay e. Aniu huayney tang tatmei, gaymei swna bam puni Poubauhmei Ravguangc nang khou suaihiam, saibi saibammei tei nang rui tiilou khang nang khou gay naimei tuang the. Aniu program tuang guay, rengna bammei khou hei Poubauhmei Jisu sei khou tii bam thumna, Ravguangc nang ta thuanc ku cham tow the, Ravguangc zauzian the, thuanc ku the. Aniu church khou tang ramei, kai ramei, mingdui kai kummei, ryanramei kaguay ta rui nang rui kanloumei khang ta nang zauzian the. Guang dat punimei duan guay, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang church guay ta khou Ravguangc tuang suaihiam, saibi saibammei tuang suaihiam rui tiilouna, gay tuang taanv asw khiamna lungcthauna, sei gaymei khang sw gay rui tiilou tow ta nang, nang khalou khang, tau kani tingsaengzaeng, nang guay rui bam kiu pu, Poubauhmei, na zaeng pu Jisu zanc rui nang zaeng khou silou the. Amen. Nai the, Ravguangc khou lwmlouna guangmei, kum sui kum pang the, twmei tuang, si, Christmas tuang Youth Fellowship tuang series hei, pa tawmei sui tina Ravguangc rui, gay gu thaumei kani rui na, ne hei, sa si Christmas tuang pastor tuang guay hei, thanmei, thumhmei khatna sw zanc khou, release lou. adjustment twmei tuang lam khou ti hei, ai samei khat tin khat, point tei baihmei tuang kum sini, kaganv kasek kum laalou khang de, mi guayna excuse lou o. Kumna aniu sei hei, kaniw phungclou reymei women leaders nai ni zaeng khou kaniw taanc suina taanc sw zaeng khou na, aniu sei mi tuang tingkum suina kanei tang tuang Jubilee nai, mi guayna nai sa mak tuang e twmei, ku khou ni count down kan the. Kumna kaniw ni karuai na Khrista zanc khou thunc kum tuang the. Mi khou kumna ai rui salou nimei hei sei hei, nei ai, ai hei gay kum sw ti khou, katina khat, nei a sw kamei kasei nai tu. Mi kiu, aniu mei tuang former ti hei, mei tuang former leaders, aniu tuang former pastor sw kumna, kamei ti hei ni, sei aniu former khou, chang chai chui ri bam khou, aniu tuang aniu nei a sw mei tuang e ning e, kum sw ti, kamei ti hei, katina khat, tabui sw tana sw thay khe, lungning ti khat, liammei kasei naimei tei, mi guayna thay, kaina salam sw ni. Kum twna, Bible kum salou e, Colossians 2:8 khou tei, Colossians kanei tuang ta sat ta hi twmei hi khang, tina kum zauclou. Khrista khou rui, Khrista khou rui hamhna maansei tuang rav kadai kaimei pary khou rui, khatni mbaanv simei bumaengh nunc khou rui guangmei tuang gaeng makmei, meic guatmei maan, meic guatmei maansei tuang ningting tei rui, nangniw ta bang tisw dat khang, bang tisw mak khang ramh thay o sa tuang. Mi bang tei ramh thay sang tuang ni thay mak khe, kumna ta khat e, mi khat tei kazaeng si tuang e. Sei mi guayna, Ravguangc thunc kuna hip hip nunc peyna ni na tuang e, tuang e. Sei ni former leaders rui mi guay ni, mi tuang Bible chapter, mi tuang Bible khou saloumei tuang lat ke, ni ningtow nunc tuang khang ni kage na e, kage na ni tuang e. Kalam thu, Jakob akhat tuang padeih, kalu padeih, ni tuang ni kum sei, lu padeih, ni lu padeih, kani, ruhna padeih, 14, 15 rui pa kei, kumna salou e. Tiki meic ganv khat ta nthiammei hei kalung khou naimei kahawmei tei rui nthiam pat tuang e, rukmuk kumna sei. Mi kumna kahawmei tei, aguam, nguam lana, subject, nguam lana, twna hilou, aniu thu, agang sa the ni, nguam lana, paap puan the, paap tei, daic thau, daic thauna, thei puan e, kumna sei, swmang hei, Job khat sw bammei sw tuang. Pep sa de thanmei ta, pep samei hei, tina di tuang, paap sa de khat thuk de, kana aniu, mi tuang, pep twna, paap pat khatni karam khou ta kaniw tuang the, sei aniu former leaders swmei guay ni, ram thaymei lungc mak ge na e, thei khe, ni tuang e. Kumna, astaw tuang kaganv khou ti hei, kumna zauc kaimei ganv khou. Kumna duinana kum zauc, Luk kathumh tuang tamlu tei kum hyloumei ta. Luk kathumh tuang tamlu hyloumei hei, zauc ro kumna sei, ntaw nkhamhmei sw bammei nunc hei, reymei sw puni. Khatni, ntaw reymei sw bammei nunc hei, nkhamhmei sw puni. Mi khou aniu ram thay bam hei, kare kani the. Mi akhang ni the, mi guay khang kare lou tuang the. Ntaw ganv khou ti hei, rey khou kumna, Khrista ta thay, chingna thayna mei, kai na bammei nunc guay ti hei, tabui tuang thiak khou kai kai bam cho, twmei ganv khou, kathiak khou kai bam tu, kum tw zaeng rui na, Ravguangc mei ta pat nimei ta how tw zaeng rui na, ntaw reymei sw bammei nunc guay tei, khamhmei sw puni tuang e. Khamhmei sw bam nunc guay tei, zaeng hu ta reymei sw puni twmei hei, Ravguangc aniu khou kumna kadan kadanmei tuang tei, pat nimei ta how zaeng, huna kumna aniu khou hilou tuang e, mi zaeng rui sei, former leaders guay ni, mi tuang ram hei thai suina thay bam khou twmei ni, kare ram rei kazauh sa tuang the, kaniw rui thuanc ku the, kaniw rui na, leaders akhat sw rui na sei, mi tuang, former khou ti hei, chang zay suina zayloumei paan rui, sei mi guay ram rui dungc hip hip dungc tow bam tuang e. Ai ni mi bam khou Ravguangc thuanc ku the, guang kau na ding tow bammei ti hei, kaniw gay ramei paan e, twmei tuang e. Kaniw ni thuanc ku the, zay mi guay na, mata khat, silent prayer, kaniw khang mata khat mi guay na, rimna kalum mi guay na ding khou khou, Ravguangc thuanc ku na ni. Mi guay na ni mi tumei na, mi mata khat, minute khat nai, kaniw khang, tow na kalumlou khou, kum ni tei, khwan pana ai kalumlou e, mi guay na, mi tuang e. Mi guay na, mi guay na khou. Praise the Lord, hallelujah. Poubauhmei Jisu, nang daina thuanc ku the. Nang tuang charynmei, zialamei tuang zauzian paan rui, ta kamei tuang kaganv rui sa nganv nang khou tingkum suina pung zay bam ringcthau rui na, BYF tuang, mi tuang youth tuang form the kasiam thau pi ganv khou kaniw, sei former leaders guay, kum rui leaders guay, Khrista na thay ni mak pan, kaniw rui na zangzay chui zaloumei pan, asei mi tuang tingkum sui pungu, sui pungu samei tingkum hei zay guang loumei tuang the. Mi khang ta Ravguangc nang hymdaih sw ni, nang kadai na tuang the. Kaniw leaders na kumlou reymei guay ni, Khrista nang khou lwmloumei tuang phaning khou, tat kai datmei tuang, tut kai datmei tuang, thian kai datmei tuang, Khrista tuang hymdaih tuang suaihiam tei nang tuang di guang la tuang san khou, Khrista nang hei, atuang ringhpouc the, aringh bammei twmei tei, tingsaengzaeng tut kai datmei tuang, ding tip ding ngammei tuang, lwmmei kaman zang tut zang kai ngammei tuang, pumtan tei tiilou o twmei, Khrista nang khou guay tuang the. Kumna kaniw khou pum kaimei zay gaymei tiilou o, ravgay di gaymei tiilou o. Kaniw tuang ramgay tei, Ravguangc kaniw rui na nang tuang ramgay namzianmei guay khou taanv taw bammei pan na sei, mei guay na thuanc taw bammei tuang the, nang kalum taw bammei tuang the, mi hei Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Kaniw kum reymei former leaders kamei na khou Khrista tuang chuzaeng tuang suaihiam, singkhiu sw tingsaeng nai kakai kum khatni, katuang panty lung khatni panty gay na panty sakmei tiilou na, Ravguangc tigun, Ravguangc hym tei kakai kum khou katow kana nang swmei, kariang rui swmei kum ngana, Khrista tuang hym, Khrista tuang zauzian tei lungrian sundau bammei na pumtan suaihiam ta tiilou na pu thau twmei hei, kau riang simei kakhou Jisu Khrista nang zanc thanleymei zanc khatni guay hei, tigun na mei tuang the, kakhou Jisu Khrista zanc, pui kaimei zanc, tingsaeng kaniw khou hymdaihmei sw nai sw ni thau. Amen. Nang tuang guangcdic khou, hei kummei tuang nang taanv ta, bu nang taanv bammei tuang, offering, Khrista family khou ta, nang rui laa thau, nang rui silam tam the, kumna, niw, nangniw rav taw nang bammei khang sa, nangniw tii patna bammei, nangniw tuang zaeng gaymei the, nangniw suaihiam lou ni twmei the. Mi guay twmei tuang rav taw, meic khat meic khat khou, Ravguangc taanv khou buna, tii patmei khou bu buna tii pat, Ravguangc hym ta kanmei, taanv duan, suaihiam ta laa tawmei sw khang. Mi guay twmei khou, suaihiam, Ravguangc tuang suaihiam chuzaeng ni, azang a suaihiam, tiiloumei sw kan tho. Jisu Khrista hymdaih tuang thanmei tiilou thei tuang the. Amen. Kumna neihla cham the. Asei hei kum tuang, chabuan guay tuang, Silver Jubilee naina, ngaina bammei hei. Sai pui ta thu, Ravguangc tuang loupuk khou, khatni Ravguangc tuang mission khou, tingmik tingmik khou, chaeng tat hu guna, chaeng tat hu gu tuang the twmei hei kumna aniu laa tow nai the. Tiki thu, asei aniu neihla bammei, tingkum chui pung tangna bammei Silver Jubilee ngai bammei hei, thow paan rui cho twmei thu aniu nuh lam nina khang e twna ni ningtow e. Kadai swmei thu, mei tuang church hei phungc guangloumei, former leaders nunc, church founders nunc, heikumhmei guay paan ruina, asei, aniu hei, mei ding hei aniu ding tow bam tuang the twna ning e. Kaniw ruina karamlou timei thei, kaniw ruina ryanralou timei thei, kaniw ruina phulou timei thei, kaniw tuang talan patna, khatni baengkan patna, mei tuang Christianity tuang luan hei phulou mak ge thei, asei mei kummei tuang bam hei aniu gang kariu bam khou lak e twna kumna ning e. Hei zaeng ruina former leaders nunc, founders nunc, kaniw guay ta ni kumna kaganv kathuic khou thuanc ku bam khou nai e twna kumna ninglou e. Bumaengh guang kumna zauc, ganv ni kage nai tei, short sw bam e thei, aniu khatni khou fail sw e tei, aniu hei kanei hei tei kumna fail sw zat puni e. Khatni ni fail sw nuh mak ge, tina kanei hei parallel hei kumna tat cham tan tanna gang e thei, aniu mbaanv khatni, bumaengh khatni, nthuihmei tuang hei aniu laa tow puni e twmei hei kumna lwm gaymei tei salou tuang e. President pu tei mei hei, zialouna tuang laa lou twmei tei kumna salouna, hei le kazauh tuang speech hei duina luailou tuang the, tuang the. Ganvri tat palou lana. Neihlamei munpuang kaganv ni tuai the. Lily mun kung tuai luang e. Agu alang apin ka lana. Zipkei zipmanna tat re. Ngau tingbang lim khou achun sw. Hei kandih hei mikdui kaiphun di the. Ryanramei na khang. Luang but gay khou pudingna zauc ki. Ata lung ti kabiulou. Nrin kaimei rui khang khou dam tui ma. Nrin le kagay kano. Lu gaymei rui, lu chang khou rui, meic lung kingnau ni, nelouna bammei ganv khou, gift hei ni khwan ni palou dat kaluan khang twna louna bam the. Kumna lu na ni ram mak ge, aniu kailuangc khou rui na ta kummei, aniu phwamling khou rui ta kummei, youth khou rui ta kummei hei, pou nunc ke ne, kummei ke aniu pou nunc twna samei tei sa kanam sw kumna tu tina kumna sa gay chang chang kumna ni bam di nai. Kummei ki aniu phwamling khou rui, BF members louna khatni taanv phungclouna, bam baih thang, kailuang baih thang, kumna ta kummei pey ni nai e. Hei kaguayna khang khatni kumna, aniu zianmei tuang kaipat swna, kaduam dai dai, Shaktiman sw phungcna ta kumna ni tuang the. Kumna hei tei ni, ni kumna ngam cham tuang the. Kumna sina zian e, nangniw ta ningtow bam e, samei tuang, nangniw ta ningtow bam e, twmei tuang khang kana ni, kati tina kumna, niw zianmei tuang kaipat swna tiilou tuang de. Bu layna, ai se, phun ku katilou nimei nai e, mi kiu thu, aniu tuang Baptist, taw taw, existing Baptist nai bammei tuang phuam tuang founders loumei, aniu sei, kakaipouc tu khang bam mak khe, pou, gaythau nunc thaumei, kata ni thuanc kulou ni e, kakai kakumei members guay ta ngan thuanc kulou nimei tuang e, zang thu kaniw guay, kamei rui na, Ravguangc tuang riu ganmei tei, laatowna sei hei Baptist tuang phuam hei, kamei rui, phungc patlou datna, mi kummei tuang stage hei kumna nai thau datmei tuang the, salou ni tuang e, kumna thow kummei BYF tuang phuam hei, thai tang kummei na se nai ni bam kummei 1989, 1989 hei kummei ganv khou rui na thaumei tuang de, Christian tuang kaganv tingsaeng na sw patlou bam de kummei ti, BYF twna naimei tuang phuam swna thauloumei sei tuang kummei hei, Baptist Church tuang kummei ram mak ge, kummei ti BYF tuang kummei e, kummei ti BYF hei Baptist Church tuang branch akhat sw bammei zaeng rui na, BYF hei Baptist Church tuang kasiam kasw tuang e, kapui thu, aniu tuang Baptist tuang khat, mothers kummei twna e, kummei twna guayna ningtowlou o. Kumna phuam swna nai thaumei hei, hei kummei ganv rui nai thau tuang de, samei twmei guayna ningtowlou e. Confuse swlou riu, ai tu salou ni, ni hei written record khou ta le aniu zauc na tina, asei katuang kamung hei, e khou na, nung account phu tuang the, written record khou ta nai bammei zaeng rui, hei tuang taw hei ta tan bammei tuang de, twna hei, meic guayna rui na, ningtowlou o, ai 1970 ganv khou rui sina, 1979 khou Christian sw bammei ganv khou rui sina, ai Christian tuang sabuan sw bam tuang tiki, mei tuang sw tu ninglou riu twna ai salou ni tuang e, kummei ki kaphuam swna nai thaumei tuang pa na, sei hei, hei kummei tuang kummei pa bam tuang e, twmei ta, meic guayna clarify swloumei tuang e. Kumna 1989 khou rui na, samei ta the, taw mei lung khou, niw kailuangc khou Baptist, BYF tuang members lana, bang zat lou mi ta kamei, khatni lung ta kamei, sei kati tina, khatni, Naimei khou, kata dinliu, namei na hiam phut mei le, kumna bam the. Kadaimei khou, gaysin pui de, hiam ta, gaysin, kaphaan mei ni kala de, kakai gang. Gayduanliu dammei lu. Lungniamliu, riammei lu. Gaythuailiu, pamei lu. Thayngamliu, pamei lu. Rose, guanmei lu. Ningtinglu, guanmei lu. Suikei ni pat sing gualung tang twna, zensina lungc bammei guay tei, lu ganv thaymei ai salou puni. Neihlana Ravguangc ta thunc kuna lungc mi tuang kandih hei, mi singzi kailuangc hei, aniu tuang ravsuai rui meic tingmei ku lana, hei sikmei, meic sengmei patna lungc kaniw khang, huayney lana bam khou twmei hei Ravguangc zanc khou mei kan khat kanei mei tei lou tuang the, lung the. 1996 to 2005 khou hei ni e. Company kumna mei tau tau present swna 2006 to 2018 na ni mei secretary. Adaihmei khou abuan malangmei 2019 khou ruina till date. Sai nana, kamei UF from 2016, 2020. Silver Jubilee tuang suaihiam mei kapumna khou kadai swna, aniu guay tuang chabuan guay khou Pu Ravguangc rui tiiloumei sw kandiu twmei tuang kapam hei na reymei khou salou ni the. Sei mi tuang Silver Jubilee khou hei ai guang tang ngam pala kani na thu, kakhatlou tuang the. Ki thu kumna Ravguangc mei kadaw samei tiilou dana, kum tuang khou ganv hei ganv gaymei kumna tow datmei tuang e. Kum zaeng Ravguangc tei thungc ku e. Khou khou ruina aniu guay tuang leader guay rui ni heikumna ata zutlou kuna, kaw tow dat kuna, heikumna meic guay ruina ganv tiiloumei khang ta lamei now datmei tuang the. Kumna kadai swna sei mi tuang bungc ganv gangla towna bammei hei sa kumna Ravguangc ti kaganv gaymei tiiloumei tuang the. Ravguangc na seng zayloumei tuang tingkum suina pungu buna sei zayloumei tuang Ravguangc zauzian ta thuanc kumei swna aniu gang kariu bam tuang e. Mi lungc khou akhat na rui asei hei aniu guay tingkum chui pungu twna phu nuhna phuna bammei hei kahowloumei khat nai twna, heikumna tingkum chui pungu asei phu tangna bam tuang e. Kummei zaeng rui kahowloumei nunc founder swna, pioneer leader akhatni member swna mi tuang Sengzi Baptist Church tuang Baptist Youth Fellowship twna kahowloumei nunc kaguayna ta kumna neihlamei khatni thuanc kumei ndauh tuang the. Nangniw guay tuang lakphi tei asei thu heikumna kathay laatowmei tei heikumna laatow tuang the. Kummei zaeng ruina pioneer leaders loumei nunc, pioneer members loumei nunc khatni taw taw leader, youth guay tuang leader phungc bammei members guay ta nangniw guay ta sw the. Kumna congratulation twmei hei Khrista zanc khou rui nangniw ta kumna sa nimei tuang the. Mi tuang daihmei tuang taanv duan chabuan khat swna phuamling khou mi tuang taanv duan hei asei khou rui mbuna ta thau damei tuang phay kamv tei naimei sw diu. Kumna asei mi tuang khang ganv hei Silver Jubilee twna aniu ngai bammei hei kaling sai hei tingkum sing ta chakna aniu ngai tuang mak e. Kumna aniu guay tuang Jubilee hei tingkum sing ta kumna chakna ngai tuang mak e. Tiki thu mi tuang tingkum sui pungu lungc khou hei Ravguangc rui aniu ta nzauc nzianlou e. Akhatni mi tuang tingkum suina pungu lungc khou hei aniu tuang phuamling tuang twna ta nunc guay hei Ravguangc khou laatowloumei, Ravguangc khou ringh bam laatowloumei tuang phuam tiswlou the. Akhatni mi tuang phuamling khou bam bammei twna ta nunc guay ti hei Baptist Youth Fellowship kahowmei tuang ganv khou ruina, zayloumei tuang phuam ganv khou ruina kahowna asei twna ganv swna mapung pha lana Christian kaikhunc swna duan lana Christian tuang nthanmei nang suan suan pat lana Christian kaikhunc neihlamei tuang successful swmei Christian tuang now ganv swna lungc tat kamei tuang neihlamei tei kumna asei hei Ravguangc thuanc kumei tuang kadam lamei tuang e. Mi tuang tingkum sui pungu lungc khou youth tuang ministry taanc bammei tuang lungc khou hei heikumhmei tuang gaymei azu hei Ravguangc na tii patlou the twmei tei asei aniu guay chakna neihlamei tuang tingmik swmei tuang e. Tingkum suina panguh tangmei tei khwanna aniu guay mi tuang neihlamei tei ngaymei hei tingkum sui tuang panguh tuang kalam ta ram mak ge tuang e. Tiki aniu guay ta kalam thu Ravguangc na zauzianlouna aniu guay tei zay kauhmei tei mi tuang ministry bangc khou heikumna lwmloumei nunc azuh ta kanloumei tuang, swmei tuang phuam, swmei tuang theilayna aniu guay sei hei neihla zaeng gayna mi tuang ngai hei heikumna ngai tuang the. Kummei thei aniu guay tuang youth fellowship, Baptist Youth Fellowship twna sei aniu tuang phuamling khou naina bammei hei tabui si gaymei nai twna cho? Kaniw tuang role hei tabui si nai twna cho? Aniu guay youth nunc guay naimei hei suna na, na ga nunc guay nai na, khum ngaymei ganv khou decoration swlou khang, khum ngaymei ganv khou special number lu swlou khang na naina bammei tuang phuam na mak ge. Aniu guay tuang chabuan phuam khat naina bammei hei heikummei tuang kataanv na khou tei taanv khang mi tuang phuam hei Ravguangc na kawloumei tuang phuam na mak ge. Asei mi tuang tingmik khou aniu ning kaluai ta khou twna heikumna ai katinna sa tow ni tuang e. Baptist Youth Fellowship, BYF twna naina bammei hei heikummei tuang kataanv, katin tinnamei tuang taanv taanv na rui kawlou tuang mak ge twmei ta aniu ningtow khou, tiki mi tei ni taanv khang kage nai de. Twna ganv sw bammei ganv khou, kum gayna bammei ganv khou, lwn gayna bammei khou Ravguangc tuang lu lat sa swa lana Ravguangc khang kum gayna bammei ganv khou kat patana taanv tuan taanvmei tei ni kage nai de. Tiki mei khang na tei aniu guay Baptist Youth Fellowship, BYF twna phuamling akhat khou heikumna Ravguangc na suamlou tuang mak ge. Aniu guay tuang BYF twna suamloumei tuang phuam akhat naina bammei hei to encourage spiritually, spiritual encouragement. Bumaengh katiu kanimei tuang, bumaengh ta katiu thau kariumei tuang phuam akhat sw khang twna mi hei heikumna kaw tuang e. Aniu guay phuamling khou heikumna kahowmei danv khou, church khou pastor rui na meic kapumna khang twna ga nunc guay khang alau khang kumna particular swna kaganv kathuicna khou cham bam ngam mak ge. Kamei rui kaganv kaganv khou kage naimei guay ta feeding twna heikumna kalauziu guay ta katak tuna bam e. Tiki mei tei rui na heikumna biu mak ge ti tuang e. Kummei zaeng rui na twna ga nunc guay khang aniu guay bumaengh panty khou saengcthau daicthau na lung khang, akhat akhat ta katiu karina gaymei tuang taanv khou tei, Ravguangc tuang siamruai swmei khou tei pagutna bam khang asei youth fellowship hei kasiamhlou tuang the. Ganv khat ta heikumna katiu karina, ganv khat lana saengmana ta bam thei aniu pammei swmei zaeng guay, aniu guay ganv khat khat ta thay diangna thay e. Apammei ganv khat lana mi tuang Ravguangc tuang liak khou na mei bam khou tat bammei ganv khou ai kumna kamei ta lung thay e. Kummei zaeng rui na mi tuang fellowship tei ganv kariu kariu thay, meic pammeipu ta, meic pammeipui ta akha lung ti hei, heikumna aniu guay ganv kariu rui na, kalum kariu rui na, gaymei tei kum nai e, mi tei simei e twna aniu guay khat khat ta katiu karina asei lung khang mi tuang fellowship hei kasiamhlou tuang e. Mi ta tei aniu guay uphold sw khou twna kumna kalian nimei tuang e. Aniu guay tuang nthau nunc guay tei kamei tingkum sui panguh hu thangc thu rui guang kamei guay hei mi tuang kaluan khou tei asei tat thuina ta gang kan the. Aniu thau ta bammei na nunc guay, taw taw chabuan swna bammei nunc guay, mi tuang spiritual encouragement khou tei aniu guay baanv suk lana ta thau ta khang heikumna kalam khou tingkum sui panguh tangc lana aniu guay tuang phuam hei, twna gana tuang phuam hei thei hei khang aniu guay nai tuang mak ge. Aniu tuang thau nunc guay rui na tatlou kummei tuang saeng ta suang aniu guay mbuna bumaengh tuang panty khou tat thau dat khang tei asei hei phayding kathan la datmei tuang swna mi tuang silver jubilee hei aniu guay ta ngai bam tuang e. Nutara ganv swna bammei nunc guay, aniu guay bumaengh katiu kathau karina aniu guay lung khang mi hei kasiamhlou tuang e twmei tei ningtow khou, kaneimei khou aniu guay Ravguangc tuang siamruai sw khang platform gaymei khat the. Baptist Youth Fellowship twna asei mi tuang phuam naimei hei Ravguangc tuang siamruai swmei khou ai ni twna gana khat swna mi khou tei kadam la numei tuang platform gaymei khat the twna mi hei aniu guay la nina the. Mi bam khou tei asei chabuan nunc guay tuang phuam khou rui na kahow rana Ravguangc tuang siamruai swmei khou hei Missionaries and evangelists, mission and evangelism tuang taanv khou aniu guay lung gut lana, mi tuang phuam khou rui aniu guay kahaw thaumei tuang phayding lamei bam the, twna kum sa ni tuang e. Aniu Sunday school khou bammei khou nganv khou thu, kumna Ravguangc tuang pary gay gaymei ni king e, tiki aniu guay meic khamei khat sw mak ge, lwmloumei na khat sw bam sini, lungding la thaymei na ram mak ge, tiki twna ganv swna gang kani thei, ai hei maansei khamei khat tuang panty khou tei guang tuang the. Ai arana katuang decision la thaymei di the, ai Ravguangc khang hik talou ni e twmei tuang lungning patmei tei tanv bammei tuang ganv the. Kummei zaeng rui mi tuang platform hei aniu guay Ravguangc tuang siam rui sw tuang platform khat swna aniu guay tiiloumei tei, mi tuang phuam khou tei meic kapumna twna ganv swmei nunc guay hei kadam lana tuang phuam platform sw khang aniu guay tuang Baptist Youth Fellowship hei kasiamhlou tuang e. Mi tei aniu guay kadaw samei tei laa suina laa khou twna aniu meic guayna khou mi kumna kalian tuang e. Asei aniu guay tuang twna ganv swna bammei, chabuan swna bammei tuang panty khou, ai Ravguangc ta laaloumei tuang panty khou tei, heikumna ding ni the twna lungding laaloumei nunc guay tei pum gay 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 bammei ganv khou, taanv taanv khang kadaw samei tei mi tuang phuam khou tei aniu guay khou tiiloumei tuang the. Kumna Ravguangc tuang taanv taanv khang kawloupui ganv khou aniu guay nuh mumei ni swmei khou, neihla neihlana kawloupui thei heikumna taanv khou twna kalian ni e. Twna ganv swmei nunc guay president khang kapahpui ganv khou, namei thei secretary khang, president khang kapahpui ganv khou, reyduak khang twna pakmei ni sw nai e. Aniu guay reyduak ni khou, Ravguangc rui na kawloumei ganv tei nang khang platform kaimei mi tuang bam khou tei tiilou tuang the. Ravguangc tuang suaihiam laa khang rui nang ta kawlou tuang e twmei tei ningtow lana, mi tuang chabuan tuang phuam khou Ravguangc tuang siam rui swmei tuang tei guang ding lana taanv cham khou twna meic guayna ta kumna twna ganv swmei nunc guay ta kalianmei tuang e. Kumna kathumhmei khou, the purpose and role of Baptist Youth Fellowship. Aniu guay phuamling khou naimei kathumhmei khou future leader kasiam bam e. Asei aniu guay tuang pioneer guay, leader swna, Youth Fellowship, Baptist Youth Fellowship 1989 khou president swloumei, secretary swloumei, akhatni mi katang tang tei leader swloumei nunc guay hei asei khou tu karuh khou dungc bam gay the. Aniu guay tuang nzianmei nunc guay azu hei, heikumna kaniw guay tuang lamei tei aniu khou bam the. Ala nunc guay ti hei akumhna ravchap radian lam khou, puipu pou peyna chakhwang champouh swmei lam khou, siamruai swmei tuang lam khou akumhna aniu chamcheilou nina chau twmei hei, aniu guay tuang church rui na mana, aniu guay tuang BYF, Baptist Youth Fellowship rui na mana, baihmei bam khou aniu chamloumei mak khe. Akai ruhmei nunc guay, school khou cham bam tu daic lam na the. Kandih tuang lam khou cham bam ni the. Ki akai ruhmei tuang context khou thei tau, khang sw lu sw khou chamloumei tuang, gaymei tuang values tei aniu guay mhan ngam thina se. Christian tuang values kawmei zaeng rui aniu mei tei ni laa talou ram ma. Christian tuang kawmei ti the, kawmei khou tei lay kazuang talou kan. Hei tei ni ham tak ma, khuni thu chamloumei tei ni laa taw ma, aniu guay maha khou mhan ni the. Khang sw lu sw hei tabui cho tei, aniu guay tuang Baptist Youth Fellowship mi tuang phuam mi the twna aniu guay laa thukna laa ru khou, mi tuang phuam khou hei aniu guay ganvthau nunc guay ta chakhwang sw o twmei Bible le ni chamlou tuang de. Ganvthau nunc guay ta aniu guay chakhwang sw de. Panty lungsina lung puni twna Ravguangc tuang suaihiam phang puni Bible le chamloumei tuang lat bammei aniu guay tuang nac nunc guay khou aniu guay cham kei tang thay mak khe tuang the. Kumna aniu guay chabuan nunc guay tei mi tuang lat bammei aniu guay cham suina chamlou khou twna mi guay kalian tuang the. Ravguangc tuang siamruai swmei khou ni, kandih tuang siamruai swmei khou ni, aniu guay tuang chabuan phuam khou rui tingkum 50 tangmei ganv khou, meic suang bumei tuang pat ngammei tuang chabuan phuam sw khou twmei tei meic guayna khou kumna kalianmei tuang the. Kumna lat rei sani, mi lung khou kumna tina khat concern nai zaeng rui na, Satan ni Satan nai bam the. Kumna sini meic guay rui na, khwan king gaymei tuang khwan king pat bam ni kuaklou pu o, tiki sa patmei tuang lat bam khat kanei na khou tei sumei gaymei na naimei guay ta laalouna ta kai khou ta meic guayna khou kumna kalianmei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam hei kapumna khou tiilou swmei tho. khou ryanramei ganv mpeyna nai e twmei ningtow o. Ningting dinc tuang 11 tuang 7 ruina 8 nunc swloumei guay khou thuanmei suaihiam bammei sw diu. Kumna mi tuang Jubilee khang hei, atei invite sw pui ganv khou, asei phau thau sw twmei ni ai thay mak ge. Samna telephone tuang zuk timei tu ni, za sam ni bo twna sa bam khou hei, sam ni bo ka ai aram se ti tak i na bo bam khou, tak kanmei ganv khou, aram, Lungsai Singkau khou ni, tak ni na, Lungsai Singkau khou ganglou ni na, tak ni na ma tu ram pheng swna zauclou ni bammei ganv khou hei, taw ning khang, cross lai talou khang, ata kaw as, kadaw sa ta the tak ni bam khou kalam mak ge na kanu bam zan na, kaw tawloumei ta sa sa bammei sw ki bam na lung ni as, ai tak ni bam ka ram bam ni na kaswlou zan the, sa rap lou the twna ni, nu pung de kumna lou rap na ni, hei khou tu ni, pastor lun ni thay ma, deacon lun ni thay ma, phone sw kai ni taw sw twmei ta, kum guang rap the. Kumna sei ni, mi ni kum ai aram se ti hei kanglou ni na, kanglou ni na, bam bammei ganv khou hei, youth tuang president ni secretary ni tha hei kumna, call sw kai rap pi ganv khou as, akhang hei, tak ni bam tei sw kai sa, tara na ni, ngai ganv na ti sa di tho. As kadaw samei laa roumei ngai bam ni the twna ni, nu lou rap tu the. Na nu lou rap kare sei, kumna mi tuang bam na kumna, guang ding tawmei tuang e kumna, theme ni thay mak, tara bam dat kanmei tu program tuang theme kummei, pari nai tu theme tuang kummei, nai de ni, ni kumna tikeilou sa twna, kumna kaniw ni kumna theme ni kumna tikeilou dat twna, sei hei, thay mak sini mi tuang theme bam tei duina sini kumna ni, share sw sw khou ta kumna sa ni tuang the. Aniu tuang theme tei, Isaiah chapter 40 tuang verse 31 tei kumna lou the. Mi tuang topic khou tei kumna akai sw khou. Kumna akai kaikhun ni sa hei pey ni kadaw sa ni khat the. Akai pui ni Mariam ni lu na ni. Na pou nunc kai khou pey nunc bam na. Kata ni kumna zauc thaylou kaswn rey ni peyna khou bam ta ta ni sei. Gang bammei hei khang kadaw sa ramei the, ta ni kumna la the. Na kai pe duimei the, sa tu mei rau mei the, na nang tan kum the. Congregation dai dai tu ai tuang e, duimei, na mei ni. Tadat nang tai, tadat mei kai khou phu thau gang de, kum mei mei na. Kum the na, congregation dai khou tai kum luang luang ge, ki tu sai tu. Program e thiam mei, program sai e thiam mei, ni nang ni ta kam khou tu ni. Duang luang tu the, duang luang gang khou sai hei, khou sa rat lou thu, kachun, sun rei nunc, kapu nei nunc, kapa nunc ni khou bam dat na ni khang e. Ai na da mi tuang, pou riam kai tuang, lu ganv sw tau dat twna mi tuang kailou mi kai tuang kumna chu, twna dungc chu, twna mei zay kai ni. Kumna bam tu the. Kumna kara tau, tiding thaulou, tina ai, tiding thaulou dat khe. Kumna aniu pari tei kum tan tu sw. Kumna aniu mi tuang topic khou tei, aniu tuang theme khou tei, aniu pa han khe sa khou, kala tau tei ni, aniu scripture reader rui na ni, Ecclesiastes tuang chapter 11 tuang verse 7 and 8 khou tei, chabuan panty hei mei tu kummei tuang e. Chabuan tuang panty hei khat sini zauc pi ganv khou zauc pian mak ge kummei tuang text khou kumna pa tuang the. Mei tei ni akhat the, tiki. Ai pa nimei thu aniu tuang theme khou tei kumna palou dat ni e. Mi guayna Bible singnamei kathui tina, pa pa zauc khou, 30 khou tei kumna zauc khou. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kumna sa e. Mi tuang topic khou hei, aniu tuang theme khou hei, eagle ta, eagle mou ta, aniu Ruangmei ra kasai tei, Ruangmei ra kasai tei, eagle tei mou kau sa kan e. Mou kau tei compare swmei tuang pa khou nai, Isaiah rui na. Mou kau, eagle tei hei kumna sa kan e. Tabui sw twna mi tuang Isaiah rui na, maansei ta compare sw makna, khouringh akhat ta compare sw tuang cho twmei ha. Kamei rui mi tuang lam khou hei, eagle tuang lam khou, khouringh tuang, mi tuang mou kau tuang lam khou hei, mpeyna kamei study sw nga lana. Kandih khou hei tan, tan, tan hei khouringh, mpeyna nai, pak zauc gaymei khou, pak zauc gaymei khou, ram kani tuang nai ti tei, tanmei khou, katuang, katuang khouringh tuang, kathei lay hei kumna, mpeyna kumna nai. Kumna Isaiah rui na mi tuang bam khou hei, youth tuang chabuan akhat ti hei compare swmei hei, eagle tuang mou ti hei, mou kau tei compare sw e, mi tu kumna mou kau ha. Even the youth shall faint and be weary, kumna sa e. Chabuan akhat swna lwmmei hei, chabuan akhat swna tuna akhat swna lwmmei, chabuan akhat swna lungc guangmei tuang panty khou hei, shall faint and be weary, kumna sa e. Chabuan tuang panty khou hei kum gaymei the, kalun kasa gaymei the, kalun ni gay the, kacha ni gay the, kaning ring ni nai the, kapumtan ni nai the. Kummei cho tiki thu chabuan tuang panty khou hei, faint lakmei tuang ganv, ryanramei tuang kaganv mpeyna, lungc ariu puni de, kumna sa e. Lungc ariu puni de, shall faint and be weary, lungc gaymei tuang kaganv, ryanramei tuang kaganv, chabuan tuang panty khou hei lungc ariu puni de. And the young men shall utterly fall. Kumna chabuan na khat swna bam sa, ai bou dat lak khe, ai bou dat ni twna mak khe, ai suai dat ni twna mak khe, twna ningna bam sini. Ai hei ningtingmei ni the, ai hei lungsa gaymei the, ai hei apum apiang gaymei ni the, twna kakhanna bammei tuang chabuan akhat swna bam sini. Neih khat thu, falls ni, pa kaboulou tuang ganv, ramei tei ryanramei tuang ganv, kaboulou tuang ganv nai, nai puni de, lungc ariu puni de, kumna sa e. Kummei cho tiki, but those who, kumna sa e, kummei cho tiki thu, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles, kumna sa e. Kummei cho tiki thu Ravguangc khou, Ravguangc khou lwmlou bampui maansei, Ravguangc le tatcham bammei tuang twna, Ravguangc le tatcham bammei ganv. Chabuan tei thu twna sa e. Chabuan hei thu, chabuan hei thu, mi tuang chabuan ta thu, sa renew the strength. Kati hei ringhpouc Ravguangc rui tat chamna Ravguangc ta, Ravguangc tuang pumtan ta, Ravguangc tuang kanganv ta, nkhuanna bampui Ravguangc rui nuhloumei tuang kaganv tei, Ravguangc rui na kata nuhloumei tuang kaganv guang tangmei tei, lung kakhou lunglouna, kakhou rih bunmei naina, Ravguangc khang lungna bammei tuang chabuan tei thu, Ravguangc rui na kata kapumtan tiilou puni de sa. Paap khou bou kei mak kha, akhatni katuang panty khou failure ti sw mak kha, Ravguangc rui na kata zaylou puni de, Ravguangc rui kata duanglou puni de. Ravguangc rui kata duanglou puni de, kakhang pumtan paap khou bou kei mak kha, kakhang pumtan Ravguangc rui na tiilou puni de. Kumna eagles mou khou kaswkaeng khou kapumtan tiiloumei tei kumna kum sa e. Isa, eagles mou khou samkauh khang kaswkaeng khou pumtan tiiloumei kum, samtuna duipui samkana sam khang kaswkaeng khou khouringh baihmei khou pumtan tiilou, khouringh baihmei khou tiilou makmei kapuat kakhou tiiloumei tuang eagles mou tei kumna, kamei tei samkauh kuna ni, samkauhna samku khang, Ravguangc rui na kakhou kaswkaeng khou pumtan tiiloumei tei kumna, mi chabuan rav ta thaymei chabuan nunc khou tu thu, Ravguangc rui kakhou pumtan tiilou puni de, kum sa e. Pumtan tiilou puni de, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint, kum sa e. Heikumna katuang panty tuang, katuang chabuan tuang panty tuang, zaengganv khou tei, phayluan khou tei, kamei hei tut keymei tuang weary sa, tut keymei as ngam mak khe, lak the, ryanra the twmei tei, kamei lung ariu ni tuang e, kumna sa e. Kumna kamei tei faint ni, they shall walk and not faint. Katuang chabuan tuang panty khou tei khat sini faint sw keymei tuang, ryanramei tuang, bou keymei tuang, ngam mak khe twmei tuang tei kakhou nai tuang e, twna sa e. Mi hei Isaiah rui na mou kauh the, eagle si hei kamei rui na compare sw na chabuan tuang panty e. Tabui sw tina, eagle tuang character hei khou e tabui e, Isaiah rui na muhzwng, Isaiah rui na chabuan tuang panty khou hei tabui tuang kam, mi tuang khouringh dai ta daimei dui puang ni nai de, lungcsa ni nai de, kamang ni nai de, ni. Eagles khang suang tanmei lions nai de, lungcsa kamang de nai de. Elephant, kupuang nai de, kamang nai de, leopard nai de. Khouringh kazat kazat eagles khang thu tatmei pey nai. Kum sw tiki thu khouringh tuang pang khou muhzwng Isaiah rui na eagles ri hei khuay kalana khouringh pang khuay pey ngal la kalana lam pat ngal lana chabuan tuang panty, twna swmei tuang panty khang, nganv swmei tuang panty khang present swmei na, gift swmei na. Tabui sw tina, tabui sw tina sa eagle sa mou kauh hei. Kalamei thu eagle tuang mou hei, aniu sa e tei, eagle tuang mou tuang character hei, kahu khou khouringh theilou bam, rui theilou bam pu, puak theilou bam pu, asam theilou bam pu, zauki theilou bam pu, theiloumei tuang zanc ti hei, eagle sa sa bammei mou kauhmei khat sa tu tu. Karana theiloumei tuang zanc ti hei, tabui nunc si tu twmei na. Eagle sa bammei ni, kamei thanmei, kau samei tuang khouringh tuang pang khou hei tatmei ni. Theilou bammei tuang, karana theilou bammei tuang si thaymei, kazamlou bammei theilou ta than. Theilou bammei tuang puat ti hei, kailou bammei tuang puat, theilou bammei tuang puat ti hei, rum ti kan khou, theilou bammei tuang puat tei eagle sa sa bammei tuang mou hei khat si tu tu. Hei katuang character de na. Kumna tarana, theiloumei tuang karana, theiloumei tuang puat tei kamei tabui nunc si tu tu the. Kumna kaneimei tuang rui na, katuang character gaymei tu kum bam ka khou, rummei tuang puat hei, rummei tuang puat ni kamei tabui nunc si tu tu na, eagle sa bammei ni, i tu tumei ni na. Kamei rui tu nimei hei, asan na bam kandiu, chalung na bam kandiu. Mei ti hei, kamei rui na alai na la na, kamei rui na kamik khou, kamei rui na kamik khou how kamei tuang khouringh ti hei kamei phang mak na. Katuang aim and objective. objective sw mak ge na. Kamei rui na theihmei tei na aim sw mak ge na. Rumhmei tei aim sw mak ge, theicloumei tei aim sw mak ge. Kamei rui na aim sw tu tu kum bam ganv khou, eagles rui na aim sw tu tu kum bam ganv khou hei, ring bammei, ring tiak diak bammei, ring tiak diak bammei, kapaeng kan tan bammei, kapumtan bammei tuang khouringh ta tei, kamei rui mik tuna zauc rey ni. Kamei rui zauc khang katuang strategy. Mi tuang katuang strategy zauc ni, mi tuang khouringh ni tabui twn bam bo. Mi tuang tabui twn khou rui na ai tabui ningtow ni bo. Twmei hei, kamei rui na kathau mak khou hei, kathau thau mak khou ta rui na mi tuang thingbang mak khou thau e, taw tuang mak khou thay e, khoutei taw ngan lana, taw ngan lana zauc, zauc, zauc rey ni kamei tei ni. Zauc ngan, zauc ngan kan khou, taw mo, mi tuang khouringh tei hei, ai rui na kathau taw de twmei ganv khou, mi khou sam taw ni na. Sam taw ngan lana mi tuang khouringh tei hei kamei rui ningtow mak pi sa, alay ni na. Alay ngan lana mi tuang khouringh tei kamei tei, katuang katin tei rui na ni, katuang tin tei rui na, lek ni na. Lek ngan mi tuang khouringh kamei rui ningtow tuang khouringh tei zi ta, kamei tu ni na. Kamei rui na ningtow tuang khouringh tei kamei tu ni na. Karana ring diak tei kamei ningtow tu sw ni na. Theicloumei tuang, rumhloumei tei hei, kamei tuang tuang na si tu ni tu ni na. Mi tei hei, mi tuang character tei hei, kamei rui na cham ni. Hei tu cham makmei tu kum kum ganv khou mi tuang, kamei rui na, eagles tuang mau rui na, eagles tuang mau rui kasiam ni ganv khou tu kum kum ganv kamei rui na, kaduk kabau kasiam ni ganv khou na, eagles tuang mau ta sa bammei hei, ai na, thiam ni ganv khou na, kadui dui mak khou rui na, kabau kasiam mak khou rui na, kadui dui mak khou rui, bum mak khou rui, kat mak khou rui ni, kamei hei, katuang target nai, katuang objective nai. Kamei rui kabau kasiam nimei hei, khouringh rui na, nim tu dat makmei tuang, taw tuang nang ta. Thingbang sai tu, thingbang kap thang, thingbang kapmei khou, thingbang thiam khou kamei kabau sw tu e. Thingbang kapmei khou kamei kabau sw ni. Katuang leng tu sw ni. Kumna kana luang khou nai ta luang pung khou sai tei kamei hei, ta khou, khouringh baihmei rui na kabau tei luang tu dat makmei ganv khou kamei kabau sw ni. Kumna kamei hei, eagles tuang mau hei tu kum khou, kabau kasiam nimei ganv khou hei, thingsiam sw pui di, di, di mei guay hei, kamei tu kum ni na. Ai pari saeng tu mi de. Mi tuang kabau kasiam ni ganv khou hei, kamei rui na zu pui di, di, di mei tuang thingsiam hei riam na kabau kasiam ni. Mei thangc tei, zu tani na kummei ni, zu ngian na kummei, swnmei ni lou ni. Daihmei, thiammei, swnmei, lou, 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 kum ganv tei, last khou, kana ngai kamei hei, buay kaimei ni, puk pumei. Mi tuang tei last khou kabau sw ni. Mi tuang bau khou tei rui na kadui duilou mak the kamei. Kadui duilou na kamei kap pat ni the. Kap pat ni ganv khou tu kum bo. Taw tu kana tei kap pat rap tei ganv khou hei, kalung kaguan bam the tei ganv khou hei, buay mi rang kamei sa ganv ni. Phup pumei ta, zip kaina, zip ning cho ni, taw tingsei rau ni chu twna, kapui kapung siam ta, kamei twna, na chek bam the ni. Zip kai rau ganv khou ni. Kumna eagles mau hei zip kai rau na thu ram thay na mi chi lu sw, sw ding cho ni. Lungc na lungc ram thay tu na. Lungcsi na lungc e si kai thay na tuang ni na ni. Kumna kum ganv khou hei, phu, phu na bam tuang hei, mi na ai nu tuang ganv kapui na buay mi na sa ganv. Buay mi na sa ganv tuang tu. Ai na sa lek na thim bam ni. Kasau, karau, tei kabung, kagim nang tu, kalung ning kana ni. Kalung ni tu kum ta na nai, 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 di so. Mei kata taw, kalung kaguan de, kata sw, sw mei kata taw thu. Phu, phu, kata sw, sw mei de, lapai khe. Kalung kaguan khe, lapai khe. Khang tu dai, ni tu busy lou rap tu. Dai, ni tu busy lou rap, tu ganv khou hei. Dai, ni tu ri ma thang. Taw thai di tu, taw thai di tu, nai tu. Kating ni tu, taw thai di sa di tu. Mei guay ta, khat, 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 sa ganv bam ni na. Khat, khat, sa, sa ganv bam ni. Sa ganv, sa ganv, sa ganv, sa ganv bam. Last khou. Khat ni lou ni si. Taw thai di bam ni, taw chuk, chuk, chuk ni, chuk ni. Ni kum ni e, kum ha. Khou ri kan, Guay ni de kana, pui kai ra, khou tei ni, tat kai ra, khou tei thau di tat, tat, tat di na ni. Khou tei Eagles bam tia, mei tei turu, turu, turu na khou tei, mei guay tei, puk phung khou tei, kasiam swmei, daimei, guay ni sai kan tut, tut kan tei, kamei khat na ti tau ra. Khat na ti tau ra, kan tu tu ma. Kai ni thai ni, tau tu mak ni nu ma, ri gan nai di na ni. Kumna mei tuang kaganv khou tei, kham khou, kakui tei na, mi ti hei, khat na nai mi ti hei, kham khou mei tei sak, ma nai ni si. Kham khou tu mi na, kai ni si, mi, kai ni na. Kai ra tau ke na, tau, tau tuang na, kasim ra tu, kasim piak ni mi na ni. Pui sw tei na so. Kani, tau, kai, tau, kai, kai, sw kai, sw kai, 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 tau, tau, tuang ne, kai, tau, kai, sa, kai, pui tei na kai. Ni, ta da na la na, kalam tuang pau tu. I tau hou na. I tau hou na. Khou tei ni kumna kapui tei ni mi sat tu, tarou tei ni kumna kai, kai, kai na. Sing kau, kau fit sing, sing, tei kumna kai, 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 na, ni tuang nai, kai, tang, ta sai, ni tuang nai, ni tang. Kapui ni kai ni, lai ta, lai ta, pui na. Mi tuang training ha. Kapui, kapui, kumna tingguang pui na. Kumna tau ha, eagle tuang character ha. Kapui, kapu rui na, kapui, kapu rui na. Rum ni tuang. Theilou na bammei tuang, rum ramei tuang tuang. Theiloumei tuang puat tu mak ge, rummei tuang puat tu mak ge. Kamei hei, kamei rui na, karam bammei, kamei kathau tumei tei na, tu na lung bam e. Kum tina, mi tuang Isaiah tuang Bible khou hei, sabuan panty sa tuang na. Sabuan tuang panty khou hei, sabuan tuang panty khou eagles mou kumna lung mak sa tuang e si. Isei twna ganv swna lungc bammei guay hei, twna ganv swna bammei sabuan nunc kaguayna hei, eagles mou tuang character ta, khouringh tuang pou pang khou, nthanmei tuang character naimei, rummei tuang puat tu makmei, theihmei tuang puat tu makmei tei kumna, sabuan tuang panty khou hei katuan swna, nangniw tuang panty hei katuan swna, gaymei tuang panty khou hei nangniw lungc ni e twmei khou, nangniw sabuan swmei tuang panty hei, nthanmei tuang panty khou lungc sa tuang e. Kheiliak nthanmei tuang panty khou, nthanmei tuang panty khou lungc sa tuang e. Mi sabuan guay ta, eagles tuang mou tuang character tei hei, Isaiah rui lou tuang e. Phuam phamei sa ni thu, aniu sabuan nunc guay hei tau tuang zu khou sai tei tei nai e, sabuan nunc guay hei aniu hei, tuba zam bammei tuang panty khou aniu lungc the. Nap zau, zam lungc the aniu ni. Zau hei tu kum bo, ai tu zau khat zam lou na thai ni. Khu guay tei ni, dai tei, dai tei, dai tei kuang ni, how gaymei a. Khu tei zam ni mak lou ding e. Nei khat tu pat ni zam lou nai ni. O, khou guay mak o, mei nunc zam ni bammei kum ta bu ke, twmei ni. La ni, sarup zam mei tu kum bo. Git dit di tu e. Ai tu, alau na sarup zam ni mak na ni. Sarup mahau e thay mei tu kum, tu kum chu twmei ni. Tim guay zau ni mak twmei. Tim chu ni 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 te sw sw ni mak twmei na. Khat si te swlou mei. Zau twmei ni, sarup twmei ni, khat swlou mak. Takum tana, kaniw guay tuni zam kum sw na kum khan kum twmei. Kum tana, sabuan tuang panty khou hei, isei hei, aniu tuang panty hei katuan swna, gaymei tuang panty khou aniu lungc khou tuang nai khou, kaniw tuang chakin swmei tuang ntha bouloumei sa. Tau thu open sa ni, kaimei sw ni, tha boulouna, lungcma lungcma. Aniu rui na sa ti tei, John chapter 4 tei zauc e tei, twna meicpui tuang pari how ni. Twna thu twna, meicpui ni meicpui. Kabammei tuang pari ta ni how e. Twna sw bammei tuang panty khou meicpui tei, rumhmei panty khou, theihmei tuang panty khou rumhmei. Rumhmei twna theihmei tuang panty khou, lungc bammei tuang panty pari tei aniu mei tu guay tuang tei how e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui sariumei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui sariumei ganv khou, kamei mi tuang panty khou tei kamei hei lwmlay kamei tei aniu mei tu guayna, John chapter 4 tei ai pa lou khe ni, kaganv mak khe na, mi tei ni pa e thau e. Twna sw bammei tuang panty khou kaning swna lungcna, Kapui how mak ge, kapu how mak ge, mei how mak ge, church leader ruina how mak ge twna. Kaning swna, kaning swna, phuam phamei khou panty khou lungclouna, phuam phamei tuang panty khou lungclou pi ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta sa rui kummei tei ni, duizu khou kai pi ganv khou, duizu pi ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina counselling tii kanmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, ai nang khang ringhmei tuang dui tii puni e, nang mi tuang dui khunc khou guang dat mak khang. Askummei tei Poubauhmei, tari dat mak khang kiu, mi tuang dui khunc khou guang dat makmei khang kiu, akhang tii thaumei tuang dui kiu ta sa puni na, tii puni ne, tiki ai samei na ni nang ta ni, mi katha, nang ganv ta kaw mi tuang bam tha, nang ganv ta kaw khang mi ta tu nai tha, nang mi tuang dui khunc khou ni guang nai tuang khe. Tari dat makmei tuang, dat dat makmei tuang, tari dat makmei tuang, tari kinmei tuang dui khou ai tii puni the. Nang kaipu na ta thu, duang bam kalun zauc ni. Kummei tu nai tei, nang ai mi tuang ringhmei tuang dui khou tii puni the. Kummei tu nai tei, nang mi tuang dui khunc khou ni guang nai tuang khe. Nang dui twmei tari ni tuang khe sa e. Mi twna pui ta tu sa. Kaipouc ni, ai aganv mak e, ai twna pui de sa. Ai twna de sa. O, nang chu mak e sa ni. Nang twna de, nang nang ganv mak e twmei tu chu. Tiki thu nang nang ganv nai de. Nang ganv khat ram ge, nang kaipu si pungu de sa ni. Nang kaipu pungu nai the. Sa tu ganv hei twna pui de. Pa thau the ni. Pa thau the na mei ha. Meic ram tei kha. Meic ram tei kha. College ta bam tei kha. School life tei kha. Kailuang tei kha. Conference ta tei kha. Meeting ta tei kha ni. Pa, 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 pungu, pa, pa ta si. Pungu, tei sa tu, kamei pa thau tu ni na kamei. Pa thau meic ram tei kha, meic tun tei kha, meic tun tei kha, meic tun tei kha, meic tun tei kha tu. Pungu, pa thau si. Khou tei rui kamei hei. As, nang ki mei si, mei si a ki tiki, tei khou tei laa tuang tu ni na ni. Niw tuang panty khou zebra na ni. Niw zebra twmei nai ni. Zebra tuang khouringh. King kamei tuang panty ni khouringh. King triak riam tuang khouringh kagang sek sek nai na ni. Ni taw tuang Christian tuang sabuan tuang saruang khou hei. Aniu mi kummei tuang twna pey la aniu khou lung pat the na taw. Aniu society khou ni. Eagles mou tuang khouringh si, theihmei tu rui na, rumhmei tu rui na, ki maansei ha. Aniu hei kummei tuang character khou tei, aniu moral khou tei, aniu lung pat na pey ni. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kata counselling tu na, kakhang ringhmei dui ni. Poubauhmei Jisu Khrista rui patmei tuang ringhmei tuang dui hei kumna tiiloumei tuang e. Mi nung tei mi tei lung kai, Khrista ta taw tuang panty. Hei zaeng rui na, aniu sabuan swna bammei tuang kaganv khou hei, sei aram tuang sabuan nunc khou ai challenge lou nimei thu. Aniu sabuan swna bammei kaganv khou Ravguangc tuang suaihiam hei aniu laa tow lana, aniu tuang panty khou rui na, aniu tuang sabuan tuang panty khou rui, lungc theiloumei tuang panty khou rui na, nthanmei tuang panty tuang kheiliak khou rui na, aniu lungcmei tei rui na, aniu now kawna lana tianmi na bam sini Ravguangc tuang suaihiam tei aniu laa towna, lungcmei tuang panty lungc khou ta twna ni tha. Aniu twna sw bammei ganv khou hei, twna sw than tiak the khe na. Mary kummei twna aniu sw tu rui na. Mary kumna lwmlou kummei akhat swna ni, nthanmei tuang panty akhat swna, gaymei le twna, tan cham makmei. Heikummei tuang twna sw bam khou, lungphuam lungpha makmei tuang panty khou, lungthan lungthiumei tuang panty khou, aniu lungc tuang tiki nai e, twmei kum sa ni tuang e. Kumna kaneimei khou rui, sei aniu sabuan tuang panty swna lungc bammei ganv khou, aniu sabuan panty swna nganv sw bammei ganv khou, aniu hei gay tuang panty khou lungcna, aniu tuang panty khou gay suakmei tuang panty khou hei, aniu lungc khou tuang nai ta Isaiah tuang Bible samei kumna, wait on the Lord kum sa e. Ravguangc rui na nang tuang panty khou taloumei tuang ganv, Ravguangc rui na nang tuang panty khou taloumei tuang tei nang nkhwanna bam o kum sa e. Nkhwan thaymei twmei hei aniu tuang panty khou daidiangmei khat ni na. Maansei Ravguangc na lwmloumei tuang panty ta aniu khwan ngam tuang chaeng, sam kaimei tuang chaeng, sau kaimei tuang panty khou aniu lungc rap bammei tuang mpeyna nai e. Kum tina aniu tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam ta aniu chung ngam ruina, aniu Ravguangc khou bam tu makmei tu ni. Hei zaeng rui, Ravguangc rui na taloumei ta tei nang nkhwanna bam o. Nang heikumna Ravguangc rui na taloumei ta nkhwanna bammei ta tuang nai ta tho. Eagles mou ta sam kana sam khang kasw kaeng khou pumtan tiiloumei kum, sam duna sam khang kasw kaeng khou tiiloumei tei kumna, Ravguangc rui na nang nkhwan, nang Ravguangc rui na taloumei ta nkhwanna bammei ta tuang nai tei, nang tuang panty khou Ravguangc rui na pumtan tiilou puni de sa na. Ravguangc rui na nang khang ni pumtan tiilou puni de. Paap khou bou kei mak khang, paap khou bou kei mak khang Ravguangc rui nang ta khalou puni de. Aniu meic guayna rui ta zauc e twmei tei aniu thei, Nehemia ta sa bammei hei, Nehemia ta sa bammei hei aniu rui na guangc Artaxerxes khou, Persia tuang guangcdic khou, Nehemia hei kamei hei tukumhmei ma sabuan bo, tukumhmei tuang ganv bo. Kamei Jews mei ganv na khat sw khwan e. Tiki katuang professional na tabui cho sa kan khou hei Nehemia hei just a cupbearer. Kamei hei guangc Artaxerxes khang zauc kuan e. Katuang professional hei guangc khang zauc kuanmei pu na. Tiki tu guangc tuang zauc kuanna bam kuan sini kamei hei zauc khat sini kamei bak tu e kamei. Nehemia hei ni paap taanv taanv pinmei sabuan, ramei kalummei tuang sabuan tei mei sa kaw gut e. Mei kaw gut rui sa riu, kasam teimei tuang karim phou nam ri sa ni, Bible na. Kasam hiu teimei tuang karim na si nam ri sa ni. Ravchaptatmei tuang sabuan swmei tuang panty hei adih kam khang power sw bo, kangan nai bo twmei mi tei aniu how e na. Shadrach, Meshach khatni Abednego ta, mi tuang paap taanv taanv nthanmei tuang panty khou, nthanmei tuang sabuan panty, eagles mou tuang character lana lwmmei tuang panty khou lungc bammei nunc kaguayna ta, kaniw ta meipui tuang zeirat khou tei, meipui tuang zeirat khou kaniw ta phaylou sini, tat keylou bam sini, mei rui kaniw ta kahap ni e. Kahap pi ra sa e. Kasam teipui tuang karim phou bam e twna aniu rui na Bible khou sa ni se. Kummei thu adih kam pumtan nai bo sa ba di ta. Nthanmei tuang panty swmei hei, sabuan panty sw thanmei hei, manow makmei taanv taanv makmei, tuba nzang wa makmei, ravchaptatna, kakhei kariak gaymei sabuan nunc guay hei, adih kam khang pumtan nai cho twmei hei mei rui khang kaw ngam ke sa. Kummei cho tiki thu ramei kalummei nunc, kakhei kariak simei nunc, kapaap kum bammei nunc guay ni kiu thu, meipui tuang zeirat tei phay kei dat bi gay khou tei tu kum bo ni. Kabang kai tang kaw ngam di sa ni. Kaw bu chut, rav bu chut sw di sa ni. Rav ta thay makmei sabuan nunc, rav ta thay makmei maansei nunc guay ta dat kei kei khou thu, heikumna ni dat kei kei khou mei rui kaw ngam di sa ni. Kiu thu rav ta thaymei sabuan the kumna, mei rui na tu ni sa. Mei rui na ping ni na. Mei rui na, mi tuang Jews mei tuang sabuan ganv thuk ti mei rui ping ni na. Mei rui ping ni zaeng na, mei rui na tu na kahi bam ni na, kaw bam ni na ni. Ravchaptatna lwmmei. Khoutei kaniw khang promotion tiilou tina. Eagles mou ta samkau sam kumna ni. Nthanmei tuang panty kalungloumei tei, mei rui sa kaw ngammei sabuan nunc guay tei, kaniw ta promotion tii dina si. Luaimei khou, aniu rui na Daniel chapter 6 verse 16 khou tei ni zauc tei how ni. Medimei tuang guangc rui na, Darius rui na, Daniel hei kabam kung khou phay kei ni. Ramei kalum makpui zaeng, guangc ta kalum makpui zaeng, guangc ta kalum makpui zaeng, kamei rui siapuan swna bammei tuang guangc Darius ta rui na, kamang tuang kuang khou, kamangmei tu kaniw khang, kamang tuang tax sw kaniw khang, kamangmei tu kaniw khang, Daniel ti hei kamang kuang khou tei phay kei di ni. 6 tuang 16 ta, kaganv bam tei nai balou. Daniel tei tu thu kamang tei tu thu twna, Medimei nunc guay na pat kei the si. Pat kei ganv ta, kamang hei ping kadun na. Kamang guay hei Daniel ta ping nina. Daniel na kamang ta ping makna, Ravguangc ta pingna lung the, kamei kamang ta ping mak e, Ravguangc ta pingna lung e, kumna kamei hei, kamei hei phuam phamei tu mak e. Eagle mou kumna ni, thei kina tu mak e, phuam phamei ni tu mak e, kakhei kariak e gay the. Tu ma zang bam tuang panty kalum mak khe, ravmaengc kalum tuang panty kalum mak khe na. Kummei ganv khou hei, guangc Darius ta kalum mak ge twmei tuang zanc khou rui na kata kamang khou phay kei ganv ta, kamang guay kata ping ni. Kummei ganv khou kamang le zin cham the ne. Kamang tei kapam tiswlou the ne. Kamang tei kapam tiswlou the, zip cham the. Zip thangc the, kamang tei khat sw dam swlou mak khe. Zip lungc kun. Kamang tuang pang khou tei kamei kaina zip ganv khou kamang rui na, Daniel tuang pam swlou rap khou zip lungc kun ni na. Lau tuang tuang zi. Daniel tei thei khou ni thei, nai khou la khe. Thei khou the, kalun how dat ra khe, kalun de na, ta guangc Darius pat ganv khou. Darius nang Ravguangc rui na nang rui kalumna bammei Ravguangc rui na nang ta kalou dei cho, twna Darius kau kei ganv khou. Guangc le, ai ram khat sw mak e. Guangc ringcsaeng o. Ata kamang rui khat sw ti kabi khou bam tuang mak ge, Ravguangc na ata kalou e sa ni. Lapat ta thi ne. Kamang kuang rui Daniel tei lapat ta the. Daniel khang hei promotion tiilou the. Daniel khang hei, Daniel khang promotion tiilou the. Kakhatni governor ti sw the. Kandih pak khang, kandih pak akhang ngak khang sin khang. Daniel tei promotion tiilou the na. Eagle mou ta samkauhna sam khang, rumhmei tu makpui zaeng, theihmei tu makpui zaeng, eagle mou ta samkauhna sam khang Ravguangc rui na pumtan tiiloumei kumna, Daniel khou pumtan tiilou the ne. Daniel khou promotion tiilou the. Daniel ta kham khuay, kham bammei nunc guay ta, karap dat the, nim dat the, nim ngan la twna, Daniel ta pat keymei tuang bam khou tei, mi tuang, Mediamei nunc guay ta pat key de na si. Kandih phay key tang mak khou na. Kamang rui na zip bammei tei phay key tang mak khou rui na, kamang guay tei rui na kachak ku nga lana, siat tapna zat tu ngam the za na ni, karau sw mak khe. Phuam phamei tumei sabuan nunc, theihmei, tei tu tumei nunc, moral khou kakhei kariak sina lungcloumei nunc guay nunc, Ravguangc rui buloumei tuang kachaeng khat sw mak ge. Promotion chaeng khat sw mak ge. Samkauhna sam tu kakhang pumtan khat sw mak ge na ni. Mi tuang khou tei kum theilou mak ge. Nzianmei guay, aniu sabuan nunc guay, aniu Ravguangc rui na aniu nang ta ata zay phau khauloumei la ni de tho. Kandih tuang sakin khou rui aniu pat du tat ta de, Daniel kumna ni, Joseph kumna. Aniu hei Ravguangc nai piuna luk khang kage nai. Ravguangc rui ta nu twmei kam ta taanv tei, Ravguangc rui nang ata taanv riu twmei guay na tuang aniu taanv na lungna, aniu tuang panty khou Ravguangc kakhou aniu nthanmei tuang panty khou lungna bammei tei Ravguangc latpingna bammei ta tuang nai tei. Sa guang bammei sa guang nunc guay na tei Ravguangc rui nang ta zay kau thaulou ni de. Daniel ta zay kau thaulou ni. Kummei ganv khou hei, Ravguangc ta piu tuang swan ta, neih khat ta aniu la tuang, ai hei tuang panty hei lungc tang ngam khang ni ta nin ta ni ta, ai Ravguangc ta zianloumei pam hei tuang nang ai lungc tow ding e twmei tuang sakhi tei nang tii tat ngam puni. Hei ti kumna aniu lung khang, sei aram Sangzi Baptist Church khou bam bammei, sabuan swna bammei nunc guay na khou, ai khamhmei tuang lat sw kadihlou ni e. Aniu ravchaptat lungc khou, Rav ta thaymei lungc khou, kandih tuang, phuam phamei tuang, tak tu tak zang, tan tan tanmei tuang guay ne, ganv key rana, Ravguangc rui ningmei, Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou tei ni lungcna bam khou twmei tuang latkaeng nai ai khamhmei sw kadihlou nimei tuang e. Meic guayna khou Ravguangc suaihiam theina naimei sw ta. Amen. Phey kiakna le, kumna se di kumna kumna laalou. Kamei. guang guay ti hei kaniw guay rui na lau na. Hei lam mi the sei, Jubilee khou presentation ta kamei sw nai bam na ni kumna, aniu guay rui na ningtowlou makmei tuang, mung sa makmei tuang nai puna ni kumna, mathang khou ni kumna sa tow lou bam tu o, aniu guay khou. Suaimei azu ni nai bam tu e, hei guay tei, aniu guay rui na, aniu guay tuang ram thay mak ning the, ni ning ta, ning ta luai lou ta kaniw khang rui na, kumna, meic guay tei rui khou zang hei, mei kazauh na, hei rui na, tui na luai loumei sw ni the. Aniu taw hei, meic mathiumei na ta, thuanc ku thau mak hu khou, hu kasuk tap khang na, aniu ta damcloumei ringhpouc, kapwm kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc, Jubilee tuang kaipouc kata lungning sing thangc rui na, thuanc kumei, kanganv na thuanc kumei tau e. Thuanc ku e, kanganv e, kumna. Hu kasuk tap tap na kumna sa ni the. Kumna khatmei khou, number one khou, asei tuang Silver Jubilee Youth Fellowship Sengzi Baptist Church tuang, akumhmei tuang kabum khou hei, chakhwang sw biu rakmei ministers, cum speakers, zanc swna san tang khou, Mazat Dilan, Joint Secretary, Lungdai Zone RBCC, Reverend Simeon, Pastor, Sangai Lungdai Baptist Church, khatni katuang better half kazauh kumna, sei hei kumna, guanglou bam the. Kumna aniu rui na, sa khat kumna, aniu tuang chakhwang swmei speaker ni minister kanei ti hei, hei tuang mung khou hei kanei, nang hei tei kage nai the twna contact sw bammei ganv khou, kanei rui na neihla neihla, hei tuang duan ti hei, tingthuilou ni ding e twmei, kaniw khou kungmei, chingmei azuh nai bam sini, hei guay tei ganv thui thui kailou lana, hei tuang mung hei, kung kadatlouna, kumna, guanglou the. Kumna, aniu khang, youth swmei nunc guay khang, mpeyna kaniw panty kasiamh khou nimei tuang la, ramei tei aniu, Ravguangc nac nunc swmei nunc guay khang, kage nai diakmei tuang la, katu swmei tuang la, kathuk swmei, kapu swmei tuang la tei, mpeyna aniu khang tamzatlou kan the. Kumna, kanei tei, Ravguangc zanc khou kanganv na daina thuanc ku e sa tuang latkaeng hei kumna number one khou kumna sa ni the. Kumna kanei swmei tu rui na, asei hei, mei tuang mung khang rui na, chakhwang sw biu rakmei, hei tuang pastor nunc, deacon nunc guay, former BYF President Secretary, khatni present BYF President Secretary, catechist rui na, uza nunc guay, khatni nampi namga swmei guay, kumna, lu nunc guay, lu ga nunc guay, khatni guang bam gaymei mi tuang Jubilee mung ti hei, tingthuilou ni ding e, ai kazauh tu mak ge tei, guang tang ni tang ding the twmei, chitmei kumhmei azuh nai sini, kadanlouna, mei khang rui na, kai palouna, pheisa sindui peyna ting lana, du du thang rui kabam kabai ta thang rui na guanglouna, tii mapung phalouna bammei, mei mathiumei na ta, nangniw ta chakhwang sw e, khatni nangniw ta daina thuanc ku e samei tuang latkaeng hei kumna, kanei swmei kumna lou nimei tuang the. Kumna kathumh swmei khou rui na, asei hei katuang katuang thau tiilou tina, scripture portion paloumei, scripture reader sw guay, invocation prayer laloumei, benediction prayer laloumei, ramei tei offertory prayer laloumei, ramei tei welcome speech saloumei, na baih baihmei tuang item swn guay kaguay tiiloumei guay tei kathau kathau taanc suina, taloumei guay tei kumna, thuanc ku e samei kumna salou ni e. Mi khou tei particular swna salou nimei sa ni nai the. Invocation prayer lou kamei, ni tuang chakhwang swmei, za, Maza Dilan Kamei, General Secretary, Lungdai Zone RBCC. Hei rui na, kaneimei khou rui na, Angam Danmei, short speech khou, kumna, Sangzi, Holy Family Catholic Church, mei tini, aniu khang short speech gaymei kum sa ne. Kum kathumhmei khou rui na, point thumhmei khou rui na, Uza Reverend Gaikawlung Danmei, Mission Secretary MBC. Kumna, hei na ramna, aniu duan khou ni kumna salou ni the. Tau, aniu benediction laalou nimei, aniu rui chakhwang swmei, aniu taw swmei, Lanthaulung, Pastor Lungzang Baptist Church. Hei kaniw guay ni kumna, hei tuang duan guay hei kumna, taanc chuyna, kaniw tuang thau guay hei, tuang taanc chuyna naumei khang tei ni kumna, nangniw tei ni daina thuanc ku e samei tuang, salou ni tuang the. Kumna padeihmei tuang point khou, aniu tuang program duan guay khou hei special number laalou kummei group nunc guay tei ni kumna thuanc kulou ni tuang e. Mareymei khou, Sangzi Holy Family Catholic Church khou hei, CSO Sangzi Holy Family Catholic Church hei, Women Society Sangzi, SBC, Youth Fellowship SBC, Hallelujah Chorus Sangzi Baptist Church, hei ni, lu, lu guay tuang song presentation khatni Sunday School tuang choreography ai sa hei sa hei choreography. Kumna, heikummei tuang dance kazauh, heikummei tuang presentation gaymei hei kumna, kaniw taanc pasuina ta talou kummei nunc guay tei, kanganv nunc kathuanc ku e samei tuang latkaeng hei kumna, padeih salou ni tuang the. Kumna, panguhmei khou rui na, sei hei, aniu khang thukna, mei tuang kamung hei, taanc panuh khang rui na, sinlaengna bammei tuang department guay ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Kumna, reyliangmei khou aniu tuang steering committee, Music Department, Water Department, Gift and Presentation Department, Mess Department, Mess Department samei khou tu, chiu khou kha na sa, kum ning lou tei thu, khou tun tu dai hak tuang the. Hei khou ta peyna cover dai hak swmei tuang the. Hei tuang department khou rui na, Social Work Department, Information and Publicity Department, Souvenir Department, Hall Decoration Department, Stone Department, Steward, Life in Charge, Chung and Chung Media. Mi nunc guay, hei kaguay na hei, kathau kathau taanc chuyna talou twmei zaeng khou rui na, aniu, hei tuang kamung ti hei, kahiak tiluina bammei tei, kati thuina bam tuang e samei hei kumna, hei zaeng khou rui na, nangniw talouna bammei guay tei, swn piak pri tina kai, thuanc ku bam nuh tuang the tiki thu kaganv tei tana bammei zaeng khou rui na, swn piak pri ti sa mak sini kumna, kazanc kazanc, heading tei salou kanmei khou rui meic guayna, ai ni ai ni kazauh the samei khou tei, meic guayna mei, mei tuang khou tei makum tei lou tho samei meic guayna khou, zaeng guay tu the kumna nangniw department kaguayna tei, Ravguangc zanc khou rui na, daina thuanc ku the, lat khe hei kumna salou ni tuang the. Kumna, Khamhmei, khamhmei daeng khou. Khamhmei daeng khou. Kumna thu charukmei ta the. Kumna charukmei khou. Mi tuang kamung khang ruina, syan dui donor swlouna bammei peyna nai e. Puachei donor swlouna bammei peyna nai e. Khou ruina, phuamling kanei ruina, puachei kumna, kage naimei tuang ganv khou ravpatlou gut kumna swlou bammei nai e. Kumna sarai kaikhunc nunc guay khou, mi tuang puachei tei kage nai e twna sa tow kummei ganv khou, neihla neihlamei kumna tii paloumei tuang, gut mak khou sini katiam pareymei kum tuang, kummei hei peyna kumna how the. Heikummei kaguayna ta hei Ravguangc ruina, tii pat nimei chwn tii nailou tina khwan the. Kum tina hei guayna hei, tii patlouna bammei, talouna bammei guayna ti hei, Ravguangc tuang hymdaihmei sw di tho. Kumna nangniw ta kanganvna, daina thuanc ku e, committee biak thangc ruina ram khat sini, talouna ngammei tuang mak bam sin tho. Nangniw khang Ravguangc ruina, aniu mik rui how bammei, aniu pu Ravguangc ruina talouna bammei kaguayna khou tei, suaihiam daina aniu khang, talouna bammei guay khang tei nai e samei tei kumna kakhat bam tho samei tei kumna salou ni tuang the. Khamh liangmei khou kumna peyna sa kumna swn tuai hei thuanc ku bam khang nai the. Tiki swn tuai tei kei thuanc ku tanglou khe samei ai kumna ningtow e, ram kiu thu kaganvna tat bammei zaeng ruina. Kumna swn tuai tei thuanc ku tangna thuanc ku piak pri rilou makna bam khwan sin tho. Meic guayna mei ai thuanc thui makna bam, thuanclou thu tang thui pri ri makna bam sin tho. Aniu pu Ravguangc ruina meic kathuicna khou suaihiam tei ngai tuang, Jubilee tuang, Jubilee ngai tuang suaihiam tei pham phana thuicna tiiloumei sw diu o, laatowmei sw diu o, samei tuang latkaeng hei salouna luaimei sw kan the, meic guayna ta thuanc ku the. Lanthaulung Pamei, Pastor, Longzang Baptist Church kamei rui laalou puni. Meic guayna mei khwan patna kalum di kho. Aniu guay ta damcloumeipu, aniu khang kakum kaganv tiilouna, aniu zayloumeipu, aniu guay khang rui nang theilouna, aniu thaulou dana, nang tuang ringhmei tei aniu khang tiilouna, Aram Sengzi Baptist Church ni, tabui kaganv tuang rui, lungcthau lungcguangna sei, zaylam khang tei, thuanc kumei nang tuang suaihiam zingsamei tuang tingmik tei sei nang tiilou nai. Nang kaipouc ni tuang program danv guay, nang zaylam khang tei, the. Kaipouc ni khang rui na, kaganv tei, ni chak ana, kaphian bam ganv tuang, zayna sei nang tuang guay, zay sw the. Nang tuang zauzian the, suaihiam tei nang chak the. Nang kaipouc Ravguangc sei nang tuang kaganv bangc khou nang zaylouna, service tuang guay kaganv khou, nang tuang latkaeng gay, nang tuang lukeng gay, nang sw ni sw tow the. Sei ni tuang minister khou rui, nang tuang speaker khou rui, nang tuang latkaeng gay, nang sw salou kamei the. Duithuak daeng khou, ninglou tuang tingthay bam gaymei tei thau patna, thay gay, thaymei kum sa e. Ni maansei kaguay tuang lungthu khou ni, tithau o, nang tuang kaguay mei the. Thuanc ku e, ringhmei Ravguangc, lampui pu, zauzian sw si, sak tow the. Aniu guay, meic guay ni sei kabailouna, aniu guay tuang nang gayna tow the. Suaihiam tei ni sak tow sam the. Ni witness tow sam the. Nang thuanc ku e. Nang kaipouc ni tuang duan guay taw thu guay nang ta pat the. Maansei kaguay guang kaduai rui sei tuang program nang guay khang guang. Sa swlou bammei guay khang kaphen zat. Meic kaguay kazat. Nang tuang suaihiam tei meic guay ni sw o. Thuanc ku e, ringhmei nang kaipouc taw thu nimei pian ta pat the. Ni kaipouc ni bammei khou ni, tatmei khou ni, meic kaguay khou nang tuang suaihiam nang tuang ma dai ma na zay tat sa. Tingsaengzaeng ringhmei kaipouc bammei asei, ni khang nganv gaymei laatowmei kum, Aram Sengzi Baptist Church tuang chabuan guay tuang panty, neih khat neih khat khou tuang dai tu, nang tuang sei ni khang nang tuang latkaeng, latdyn sw salou, salou nang latkaeng, soar high in the wings of faith, samei khou tei, pu hei gay khang sw. Thuanc ku the, ringhmei nang kaipouc bam Jisu Khrista. Aniu guay khang na theilouna, ringcthauna, ringhmei tiiloumeipu khatni nang khang laa kata puni na salouna, kalat nrianmeipu na Jisu Khrista zanc, hymdaihmei khou bu rani hymdaihmei sw tho. Amen. Hello, hello. Aniu sei kum kumai khang kou bammei, meic katanmei, abang du tang ta bammei, aniu tuzanmei kai khang tei, tuzan khang tui na, tulou khang, tuzanlou khang tei kai khang tei. Abang mei bai khang talai kum kuna, aniu tei swlou mei thu, aniu tuzan mei khang ganv tei, aniu mei ti bammei bam khou tei, ganv tei ni kai khang tei, mi kaganv kahak khou hei, aniu tu ni the, tei, tu tang ta bammei, kabang tei na kai khang tei, aniu na tu mei ganv khou, mei tuzan tui na tulou khou, mei ni kai khang tei. Aniu tuang program hei, katina tan bam sw ni highlight tuang mei, nai sa mei, leader hei, akon malam hei, President, Aniang Kam Penu, Women Secretary. Opening prayer tei, Ganvtumei Kam Pei Church Elder, singing nai Rizam Sam Mei Ganv na tini, musical package tei, Kaiselung Malam hei, kani guang bammei, Lu Guay, Kare Phatlou ni, Men Society, Kare Phatlou ni, kani CYO, CYO tei na, aniu, musical package tei phatlou ni, choreography tei, Tuna Guay tei phatlou ni, Women Society tei phatlou ni, Sunday School tei na phatlou ni, singing, Luzam, Swamei Ganv na, ni, World Tech tei Job Mary Mei, singing farewell song, closing mass prayer, benediction tei, Chupui William Pui. Closing ceremony tei Mister John Kulung Bonmei, the leader katouna, Minister tei Mister Gaikhan Bonmei, former President, BYF, kamei na swlou ke, flag hoisting and declaration of the tingzin khwan guay, arui zianmei apui anei swmei guay zianlouna, mi tuang stage khou hei taw hei guanglou tho. Kaniw guay hei, lu suan khang ni nuh de, tabui tabui sw khang ni nuh de, tiki asei hei, program sinlang tabui zaeng khou rui, practice sw khang kaganv mak khe, heikumhpui zaeng khou rui, lu patlou kaganv khou, kana, kaniw rui zianmei, kana lu guay, kaina guay ta zianpui zaeng khou rui, mi ru hei, nangniw khang present swlou ne, twna kaniw guay, kaniw lungning khou kahaw bammei tei meic guay khou, taw hei taw di the, twna meic guay khou kahaw bammei tuang the. Mi lu hei lu guay kadai swna, nangniw asei kumna guang taw dat kha di tuang. Samei khou, mansei kabam bai bai bammei zaeng khou rui na, kaganv gaymei ra taw ta khang kung e, twmei zaeng khou rui. Sei hei, housi bam guay sini, nangpui, ganvthau group sa the, mi hei A team sa the. SBC Women Society A team, aniu B team pat dat de. Mi khou hei, nangniw guay, zianlouna courage ti sw suilou ta ro, samei hei thay tuang the. ni mpeyna kazauh the, khou lu suanmei pang kazauhmei nunc guay tei. Kaniw guay ha, guang nimei Jubilee khang rui, mak ge tei, kataw kana nunc guay khang rui, alau nunc guay school kuna ta bammei khang, school dau nianmei guay khang, kaniw huayneymei group e hei tei. Tingmik pum ha, baro kai ra, kacha tei, sa sw kang na kum ta bei kaniw ha. Kaniw sinthau gaymei rui na, aniu mei kai, ta ta bammei ganv khou ha, kumhmei swmei kara pey tu cho, aniu kum tuang e ra, kummei sa ta thay mak ge na. Ganv na, mei kai nunc khou ha, kakham han khou rui na, lu ta kan, kakeng ta kan, kanu tu than ta kan, kasu mak ge. Kanu tu, kanu tu ta, mei khou, khwan than lu swan tuang e tu e. Khou ta, anei ta bi pui tina, kan hei tei, mei ta lu sing hei ni, ma lu swan la sa kan ta. Na, hei puni, lu ta din de de ni, din ma ni khou tu, hei ta swan la kum di na, kaphian khou khou na ta lu ma swan la tau e, hei puni, luai mei rang ni thay mak ge, kahaw mei rang ni thay ni thuai mak tuang. Kumna kei kaniw kalumhmei khou, tingmik pum ha, baro kai ra, ta kara pei nunc guay, gari nai na zauc bammei nunc mak ge ke. Khwang ganv ni hei hak na bam ma, ning mau tini, nai sw tini, mei khwang ganv ta gang e kaniw guay. Kumna kalummei, kalummei ta nai khat khat nai, kalum kai, kadam khat nai na, lau lam piang na kamei ni, nai ni nai e. Nai khat khat nai na, khwang khat ni kai, kalum bammei nai ni nai e. Kumna kaniw kalum bammei tuang dam ta, kumna kailuangmei guay ta, kachak thay ta mak ge, zati khang kalum bammei nai nai e, alau nunc guay, sanzimei na nunc guay, lairik na sw cham ta bammei, meic saengmei daihmei ti pat rou na kalum bammei nai ni nai e, sibai ti sw rou na kalum bammei nai ni nai e, now gaymei ti o na, kalum bammei nai ni nai e, kaniw. Kumna heikumna kaniw guay, kumna gayna, la kalummei tuan khou, tingmik pum Sunday, Sunday khou ta mak ge tingmik pum hei, baro kai e ta, mei nai bammei tuang the. Mei ta bammei rui na, lau khwan zaeng, ai tu tingmik thay mak ge, hapta khou kalum liang kanei, kathumh e tu e, kumna lau khwan zaeng pum ni kaniw kalum bammei guay the, tan thay nunc guay rui na. Kumna kalummei taanv khou hei, mei ni khang ranv rui na, thamna, tina, khang kalumna, kumna kaniw ravsuai pat rui na, meic saengmei daihmei service ni tingkum tingkum kaphangna bam e, kumna chabuan gay gaymei ni chapatna bam e, hei guay hei kaniw tuang ravsuai pat rui na e, kaniw tuang thuanc kumei, damei tuang the, nangniw kummei kaniw niw, seitaan na tu lamei sa tei, bu na tu kumna, kakhi kakhi na lamna, nangniw kan tuan gay, kan gayna lung khang, sw o kumna, sei, thei tu, miam kai ta ta sw dam khang na ni, kumna nangniw, thuanc ku the, panty lungsingna, kum gay ra ni gayna, nangniw tauna nunc guay khang, huayney na, lungmei pui nunc guay, pei nunc guay sw bam kaniw tho, twmei hei, kham liangmei khou swna, ai ra sa gaymei swna, sa rau tu tuang the, thuanc ku the. Taw suanmei, lu hei, masei, aniu bammei pang khou lu, mei lu suanmei hei kakhat ni suan thaymei, kumna, taw, lu ni zaucmei guayna suan zauc rap rap kei the, mei hei katai ta mi tuang de, mei guayna sisin o. Kaba, ni sa ha, ka pu pu bam ni de. Mei, karuat rui na, gang bam sai mai, ko sa ta, aza, aza, sa ta, pa ta, pa ta, de, lu, sa na. Kaniw mi ta, ku rui na, phone du bam ni de. Ni lu hai, bam na, pa sai khan na. Zung hei ni, lui hei ni. Kaniw hei phone du na ta na, kala sa ta ni na si. Ko ta sa thai na ni. Tau thu zianlouna, kaipu rey ni, ko mai, mai kai, kai lau the. While the world looked upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing how each day could see. Thank you, Lord, for your blessing on me. As you look out upon me, I can request to stay. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me a loved one and my family. Thank you, Lord, for your blessings on me. No, I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. As you look out above me, I have a place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and my family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord. Secretary tuang report tei, nsei guay rui king nina ni bammei ni nai kan the. Kumna gaylang na tina king liau tha nimei kani mei duan man e. Kummei ti kumna hei phet katumna sa kailou ni, sa kailou kan the. Kumna details tei thoumei zauc tamlou dat nimei nai e, ni thau aniu guay tuang computer khou ni nai nung tina, kumna zauc katamlou dat ni nung bam ni nung ni tuang nai the. Mei hu khou sei, piu, zianmei nunc, department bai baina khailou tina, kaniw pum physically na rui ram na, pumtan na rui ram na, thau dui tingna talou kamei nunc guay ta titin sin tiilou nimei tuang nai e. Hei zaeng rui na, mei kaganv tei swmaan mak khang rui ai azat rui na, na tiilou ni the. Chakhwang lat tei rawmei na sina kumna sa palou rey, tii kailou ni the. Reyliangmei khou, Sengzi Holy Family Catholic Church thangc rui na bam e tui tei, ma, gang ri gang la, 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 khang zang guay e. Se kiak khatna hei tiilou nimei tuang e. Ti hei Sengzi Holy Family Catholic Church pei thangc rui na, iu khang local catechist bam ni khang laalou e, na baihmei bam ni khang laalou tho. Kaneimei khou, aniu kaganv gutna taloumei, ryanra sina swloumei tuang the, mei kati kadam tuang kharam khe ki. Sa zang na sina, na tiiloumei tuang e, zianmei tuang tei. Khat da rui na, stone department khou bammei, Lazan Thaymei le, pou na mi pou, nai khat tuang khat na lou o, ganv kaina, ganv tingna, ryanrana taloumei tuang the, mei khang tei, niw, committee zat rui na, sa zang khang, se kiak khuay tiilou ni e, kumna kakai khou, kanei tei, kanei tei, khat khang lou, khang chang e. Stone department khou kakai nunc sin kala lou khang mei. Jubilee tuang committee biak khang rui na appreciation swmei tuang se di hei lou ni mei. Kai nunc sin khang lou o. Kaneimei khou souvenir tuang group. Mei committee nunc rui na souvenir kasiam bammei nunc khou tei nangniw khang boiler kg khat si laalou ni, salou rit, salou tuang the, promise lou tuang the. Kumna, zianmei tuang kasing thu kai ta thum zauc ta lou the. Kaganv kaina kaniw tuang buk hei kasiamhlou bam tuang the. Kummei ki kaniw tuang quality tei kai lang ni. Aniu kaman ni salou ni. Kumna lana maru guaymei tuang the aniu dui khang hei mpeyna lung ra bammei ganv khou, ganv thau rei gari phungc patlouna dui zuloumei khang tei thau hap khang twna katinna tei kadiplou e. Gari phungc patlouna thau dui phungcloumei khang tei thau hap khang twna hou hyloumei ta ke ni de. Mei khang tei katinna kumna tiilou ni khang the tw thau rei tei bam e tei. Guanglou khang zang e. Ha. Kanow guanglou thu si. Kai thu si. Gari thau hap khang hylou bam the khou. Kumna lana, apou Nambi Dim. Gari puat phungc pat phungc gutloumei khang, khatni phungc pat phungc gut dat nimei khang. ni kalou ta si, pui si. Phungc pat phungc guloumei khang, phungc patlou, phungc gulou dat nimei khang, katuang di de. Kai ta mulou gay ni. Kadam kaina department kaguayna katu tini tuang the kummei ni. Aniu ni kumna sak e. Aniu hei lungcsi e, rai e, twmei meic guayna rui thay e. Kumna aniu taw hei ni, mi tuang phung ngai hei, sa bam sw numei zang tuang e. Kummei ki taanc bam nuh e na, oja Reverend Kaikapung rui sa, kumna nang ram hei sw nuh e na swmei tuang thu di ni de. 2014 tu swmei tuang thu di ni na. Kum se 2024 pa sw, swna nuhmei thu de. Kum ni tuang de sa, aniu ni kum ni tuang de na sw sw tuang de. Mi khou tei, kumna, seikum tuang donors nunc, khatni income tei kumna zar pakailou the, kum tina ta expenditure ni pakailou ni. Mi guayna kinglou khou. Mei hei, mi guayna ni king ni bam puni. Zanc tei kumna, oja ni nai e, doctor ni nai e, kumna officer ni nai e, ni ganv sw ganv thau ni nai e, kumna ni, kazanc ding ding tei kumna sa kai na the. Kaganv mak zang rui, reymei khou, ganv thau lungc riammei, 5000 tiilou e, donate swlou e, Heingangpou Guanmei 5000 tiilou e, Guangzianmei Malangmei 1000, khatni muffler khat tiilou e, Gaylamei Malangmei, singnei tiilou e, Azaya khatni Zenthailiu kai tuang family rui, paching khat khatni muffler khat tiilou e, Sengzi Baptist Church ruina Jubilee Stone hei laaloumei tuang the, church ruina, mei ta sing sui kathumh tuang e, Women Society Sengzi Baptist Church ruina muffler ruh pungu tiilou e, donation the. Youth guay ruina tian kasiamh kazuammei income ni salou ni de, niw kum thiak sw zo tham ta. Sing khat phey nai na rex ku kum phanglou e. Youth offering ni laalou e, offering laalou ta sing nai na phey khat hei income the. Youth service khou offering laaloumei tei, phay kachan na rex ku laalou e. Kumna Jubilee lau, se kumna Jubilee kazauh ma, aniu lau sw de, lau swmei khou tei, sing rikdeina charuk na phay tachat kumna phanglou e, Gaythau Duan Riammei rui sing thumh tiilou e, Azaya Phaumei, Isaac Phaumei, sorry, Isaac Phaumei ruina, 500 khatni A4 size tuang bundle khat, package khat tiilou e, mei ta 500 piece kazauhmei the. Zianthai Riammei ruina singnei rakina muffler khat tiilou e, Jackson Malangmei muffler khat tiilou e, Guangthaimei Malangmei muffler khat laalou e, Achung Guanmei muffler khat asa ta the, Zianchuiliu Dangmei 1300 khatni muffler khat laalou e, Guangzilung Riammei muffler kanei, Baungammei Ringmei muffler khat, Lazanthai Riammei muffler khat, Mazasin Riammei muffler khat, Dingam Riammei singnei khatni muffler khat tiilou e, Sengzi Baptist Church ruina lakh khat sing sui. Sengzi Baptist Church na de, mother church tina de, branch na tiilou tu de, kana kan kha. Tianthau Lungmei Ringmei ruina sing khat tiilou e, Dimcha Riammei sing khat tiilou e, Doctor Gayguangmei Riammei kamei ruina sing padeih tiilou e, Zanglung Riu, Mei Ringmei Pui, kamei ruina phay pangu tiilou e, Aguan Malangmei sing khat khatni muffler kakhat tiilou e, Zangdim Malangmei sing khat tiilou e, Daniel Dangmei phay pangu tiilou e, Gayguanglung Riammei, Gayguanglung kanei khou mei sani. O, kha tei muffler kazauh kum nai, ta rui muffler khat, tei kum tam da ni, Chamthuiliu Riammei Pui phay pangu. Na di de, tina thu kum ding, mi guayna, kha kinglou the, khalou the. Asung Riammei khatni family, kakai ruina sing thumh tiilou e. Duankulung Guanmei muffler khat laalou e, tiilou e, Lachanthui Guanmei muffler khat tiilou e, Zianpui Riammei muffler khat, Poukingai Riammei phay pangu tiilou e, Chamdan Phuam sing khat tiilou e, Poupalung Malangmei sing khat tiilou e, Daisilungmei Ringmei sing thumh tiilou e, Niamlinliu Malangmei Pui phay pangu tiilou e, Zangnamliu Pamei muffler khat tiilou e, Chunpilu Kamei muffler khat, Zanglungpou Riammei muffler khat tiilou e, Kaduanlung Malangmei muffler khat, Nambi Timkamei muffler khat, Poupangai Malangmei muffler khat, Lambichung Guanmei, rupees 500, phay pangu tiilou e, Gaikuliu Guanmeilu M Meipui, lupa 700, kabuan malamei A4 size bundle 500 rupees kazauhmei tei kanei laalou e. Women Society Singzi Baptist Church ruina ruai layan kanei laalou e. Francis Dangmei khatni Zangdian Malamei kanei ruina iron tub, tub daihmei khat donation swlou e. Kumtina Zianpuilu Pamei, Pameilu Malamei pui naplai KG 10 guay bammei khat tiilou e. Louthayliu Guanmei chini sugar KG 3 tiilou e. Abel Phaumei 3000 tiilou e. Asei Jubilee tuang offering tei 450,060 ganglou e. Gadi du. Guay la za de. Lu nunc guay ni, lu nunc guay ta guang nang ngailou o na. Sei, dala nei ticket pu sa phung ma. Invitation pu ta tu, nangniw ram kasi phung puna gang dui, na sam ka hi nung ke na. Gang thu ngai khang talou de na. As gang ni tu na kazauh gang nung ke za de, kumna kazauh gang lou e ni the. Kumna, nangniw zanc ta ni kumna palou ni, hi ga bammei sina bam tu ni lung si gay de re, kumna salou ta pu. Kaganv rimei, reymei khou Singmuliu Riammeilu, Pamei pui, 500 tiilou e, kata Dimliu Malameilu, tap daihmei khat tiilou e, Thuingamliu Malameilu, hei kani tap khat daihmei tiilou e, Sara Phaumeilu, Korfu lai, nap lai lam the, hei ta daihmei khat tiilou e, Tabitha Malameilu, bright daihmei khat tiilou e, Thanthan Malameilu, hei ni tap daihmei khat tiilou e, Zinliu Malameilu, hei ruina 1000 tiilou e, Thuanthuilung family kakai ruina 1000 tiilou e, Gandai Lungkhun ta, Lungniamliu Riammeilu, tap daihmei khat tiilou e, Lugailiu Riammeilu, hei ruina steel basin khat tiilou e, Teresa Malameilu, tap daihmei khat tiilou e, Naomi Guanmeilu, 1000 tiilou e, Thanzikliu Riammeilu, hei ruina blanket khat tiilou e, Pumgailiu Malameilu samei thau za athay tu. Pumgailiu tu. Ha. Zau dui si te ma. Ai sai na sw na nai lang di ma ni, than hui kan ni mei sa tuan lou ma ni de. Pumgailiu Malameilu, tau de thaymei, pa 300 tiilou e, Luguangreiliu Riammeilu, 500 tiilou e, Thuan Riammeilu, hei ruina vintage tea container daihmei arammei, laa khou, laa khou, phian bammei tei tiilou bam the. Thungc ku ding the. Gaythuailiu Pameilu, pa 1000, kumtina tap khat, kumtina Theingamliu Pameilu kanei ruina pa 100 tiilou nina tap daihmei khat laalou the. Latina laalou the. Neihlaliu Riammeilu, pa 3000 tiilou e. Aten Malamei pui, kamei ruina sweet bottles, green apples na, khra ta tingru kum bammei tu. Hei ta, sa di te rui tiiloumei tuang the. Twna nunc tingru kum bam ta. Rose Guanmei, pa 1000 tiilou e, Ludimliu Riammeilu, 500 khatni sweet packet khat tiilou e, Kalingchungliu Dangmeilu, pa 1000 tiilou e, Gaidaliu Dangmeilu, 400 tiilou e, Singzi Holy Family Catholic Church rui, naplai daihmei, KG 50 phey bammei. 50 si hian mei ai, thay dang the, mei ta tiilou the. Hei lang di de, khou ta ni, syan swna kanmei kaguay na ta income hei, kasing tei, 2,58,510, income. Meic rammei rui tiiloumei sin ni de mei de. Aniu tuang income, aniu tuang fund ni kadau nai de tiki. Tiganmei tina sa di nai e. Tau expenditure tei kum salou, hei de income ti de. Expenditure tei tau sa ta luai ka the, ai ding se ngang mi zak the. Expenditure khou, Jubilee Stone, tau khou tei. Sa ta sa ni tian de, sa kai lou ta. Jubilee Stone khang 25,000. Ta ka the gift lun khang, alou ta 68,550. Souvenir department khang 10,000. Stone department, hei de bai de de, hyloumei khang kiang guayna khou tei 20,000. Kum dina, hall decoration khang 10,000. Kum dina, mei puma, tazau puma phungc tan e, nap tu e, mei khou tei 1,800 kai the. Gift, baihmei ni nai de re. lu nunc khang khatni baihbaihmei others khang lamei khou tei sing ruh kathumh phay sanei, kumna computers tuang taanv khang tei sing hei phay pangu, kumna taw khang tei, ganv ma tei tina tii patlou dat kummei ta sing charuk phay nei na ringu, kum tina guay man khang tei sing ringu na kanei phay pangu. Kum tina mistri tuang charge khang sing khat lou puni, kumna media khang sing ruh kanei, kum tina guangman khang sing ring tei rek sanei na pangu, kumna kina minister khang tei sing thumh phay pangu na tilou kan the, kum tina minister khat khang tei sing nei phay pangu na tilou kan the, flex fitting photo booth tei sing sanei ta kan the, gift packing tei sing khat ta kan the, kum tina shining spray, spray lamei khang tei phay nei phay charuk, sing hei ta the, vehicle charge khang tei sing hei, kum tina petrol khang tei phay charuk, Jubilee tuang refreshment khang sing padeih, kumna Jubilee tuang taw khang tei sing khat, kum tina Jubilee khatni flag tip hei ta khang tei phay padeih na rek tei, kum ta ruai twna sing hei na phay padeih, kum laalou ta phay pangu na ringu, kum ta ruai ta ruai khat ke laalou tei de, sei laalou ta sing khat phay charuk, kum tina calendar, kapui pu mak nunc khang zuan ngam e, Jubilee zanc rui na laalou khou na phay nei laalou kha the, liar ruai ni, tukai ruai social work khou ruai, ruai work kum cha social work khou e de. Social work khou sing khat phay charuk tukai lou dat ka the, kumna sei, mei, sa sani mei ne, mei sa pat dat the. Gari thau hap mei khang tei ni, gari thau dui phung na thau ta sing khat phay pangu hap thau lou the, kumna puat kum bak kum kum khat ta phay pangu tilou, haplou khou lou the, kumna Singzi Holy Family Catholic Church na, niw zianmei tuang kapa ta pa sing nei na tilou khou tilou the, souvenir ta phay pangu tilou the, stone department ta phay pangu tilou the. Expenditure hei kaguayna phu gay de, lakh hei sing rek tachat na kakhat, kum tina phay tachat rek chaku. Khat rui na, lakh hei sing ringu na bammei tu, ringu sing ringu pangu guayna de, income thu ki expenditure lakh hei sing rek tachat na kakhat. Akum tina hei chu, ku tiam cho, difference a tiam cho, sing tam guayna tiam cho sa tei, aniw Jubilee sw makmei ganv khou rui na, BYF tuang fund hei na bam tuang, fund khou tei, sing tam tei puat rui na taw khou hok bam the. Hei lang hei the, akum tina income ta rui expenditure rui dai ni cho na, question sw e sa ta aniw tuang fund nai na bam tei khou puat ta the, twna kumna, mei guayna tei ningtow tho, hei tei kumna, thaylou khou tei. Mei ganv laalou tuang the. Sa gay hak tei sa gay, ta kan the, tu the. Ai, mi tuang bam khou rana ding bam khwan sini. Ai, tu mei peyna bam tuang di the. Ai, tau sa nimei hei. Sengmei duimei, tei sa pat nimei ti hei. 25th tangmei tuang, BYF tuang Silver Jubilee Program Committee tuang on behalf khou rui na salou tuang the. Heikumna, Vietnam-mei, Vietnamese-mei tuang proverb khat kum sa e. Aniu tingthay akhat tumei ganv khou ti hei, tingthay ta the ling kailoumei pu ta ti hei ningtow o twna sa e. Asei hei, aniu Ravguangc rui na tingkum sui pangu bu aniu ta zaylou the. Kadai swna aniu tuang phuamling khatni chabuan chanow tuang phuam ta ti hei, kumna Silver Jubilee zaylou the. Aniu baanc khou ti hei tiguang tangclou the. Kumna kahoumei khou rui na taw nganv khatni aniw nganv, luaimei nganv ti hei zaylou tuang the. Mi hei aram sak swna thu tingthay akhat kumna ni ai ta chaklou the. Kumna reyliangmei khou swna ai kum sa sap samei tei kani the. Aniu tuang program zay suina zayloumei Silver Jubilee ti hei tangzuanmei tuang makna, law and order situation ti hei ti kamei ta saritmei tuang condition khou bam khwan sini, aniu khou thuina tiiloumei, zayguang tangloumei, kabangbi khou rui na taw nganv ni aniw nganv gayna zayloumei Ravguangc ta thuanc kumei, thuanc kulou nimei tuang the. Kumna kaneimei khou swna thu, khatdau tuang session khou ta ni vote of thanks nai kan the. Kumna taw ai kadai sw salou nimei tuang, mi tuang tingzin tuang social gathering khou emphasis swna salou ni the. Mi tuang night social gathering khou program lianglou tina, nang ruina leader swlou tho, nang ruina lu zaylou tho, nang ruina lu sualou tho twna damclou tina, program khou rianglou tina, swsuina swloumei nunc ta ti hei, kaneimei khou swna program committee ni ruina thuanc kumei taw hei tuang the, meic guayna ta thuanc ku the na salou ni ti tuang the. Kumna mi khou ti hei program asek ruina mi tuang night gathering ti hei kapuang swlou kan e sa hei musical package kaniw zanc ta ti hei pasan pasan kailou kan ni the. Gayzian lungc malangmei khatni nambai bai thangc ruina guangmei aniu nzianmei mi tuang phuamling khou kaganv akhat khou youth tuang member swloumei masei nunc lu guay ruina gaymei tuang lu khang dingna suanloumei amei tei kaina Pungrinuang thrui guangmei Gayphurei Gaylianglung bai baihmei swmei guay rui how kummei guay mi tuang kamung khou ti hei nangniw tuang lu gaymei ruina khwan gaymei ruina suanlou twna maansei lung tikim thaulou kummei Ravguangc hym khang sinswlou kummei guay ta ti hei thuanc ku the swmei salou ni tuang the. Kathumhmei khou ruina lu na ramna how gay kummei tuang choreography, choreographers azuh khou ruina aniu guay swlou kan the, howlou kan the. Mi kiu, mi ni tuang zanc nunc kasalou ni e. BYF tuang ladies nunc khou tingzin puang kai English mei khwan nunc sai tei thu evening flowers sa kan ni thay mak khe. Kumna pui swmei guay A, B, how gay how gay kummei tuang lam azuh ti hei mi tuang bam khou patlou ra tina puan rey khou rui simei bai baihmei khou rui how gaymei khou ta lianloumei hei guay ta ni thuanc kumei daw ka tuang the. Bulai tana nam bai khou rui guangmei niw kaina nunc swmei Razianlu Hou ruina mi tuang phuamling khou bam bammei Meizianlu, believers, baihmei baihmei azuh ti hei aniu kazanc sa da ngam mak khe, kumna khwan sini how hei perform swloumei guayna ta ti hei nangniw paan khou ruina sei night social gathering ti hei mapung phamei tuang ganv sw tuang e samei ti hei kathumhmei khou swna aniu ta thuanc kulou ni tuang the. Aniu tuang program hei thu mayai ta ta kei the. Kummei zauc ki, kadau sa kamei kumna phu tu zang khou kauna salou dat kan the. Mi tuang items ai how tingna bammei ti hei kai lim dat khwan sini aniu kaganv kasei kariuna bam tuang e. Kariuna bammei ganv khou ti hei items azuh azuh ti hei mi tuang program khou nang kum swlou tho salou tina, rianglou tina, taanc pat nimei guay ta ni phu kasuakna thuanc kulou ni pi tuang the. Kumna aniu flag dehoist swmei nganv ti hei aniu tuang minister, former president BYF tuang zanc sakuakna sai tei Mister Gaithan Guanmei kamei taanv thu taanc thau mak he, kummei sa kei thu lunggaymei rui kazanc taanc swna taanlou nimei khang tei abiak khang ruina thuanc kumei sadalou rey ti tuang the. Kumna kham liangmei khou swna khat aniu ryanzianmei, aniu rukrian swmei, aniu za nunc media cell khou bam bammei kalaan bam zing khin kai dat ruina tingzin tuang hei kummei how gay liangmei tuang ganv khou mapung phamei ganv swlou khang ruina aniu daeng khou sei media hei bam cham ta bam e. Hei niw guay ta ni ai zanc tana sa bam mak khwan sini aniu ta ni program committee biak rui once again thank you twmei salou ni pi tuang the. Kumna kham, kadam tei khammei e, taw rui kham liangmei the. Kumna Henry Ford heipu ruina saloumei khat nai e, tabui sa bo. Coming together is the beginning, staying together is the progress, and working together is the success twna sa e. Ai hei di kam khan ta khan hei mak khe kummei ki thu aniu kabam baih baihmei na guang kaduaina bammei ti hei kabang mi, guang kaduaimei hei kabang mi the tuang the. Lat guangmei tei thu kumna aniu guang la tina bam kaduainamei ti hei progress kaluan thau tuang the tw e. Kumna tina working together taanc cham huay cham bammei ti hei mi hei zaucpaumei the tw tuang the. Kumna mi rui ai salou nimei thu asei aniu tuang program hei nungaimei program akhat sw the, zaupoumei program akhat sw the, mei ti hei. Mi tuang bam khou na guang la tina performance azuh ruina perform swlou bam tina, zaupoumei twna sa tuang na mak ge tuang the. Mi hei teamwork de, howmei peyna gang sw bam khwan sini zauloumei mak e tei thu, aniu tuang program hei failure akhat sw puni de. Kumna asei meic guayna ruina invite swlou tina, nampaan tiipaan thangc rui, khatni tei mi tuang phuamling khou rui, kailuang kabang karu church kanei naimei, zianmei guay ruina guang kariuloumei paan tina asei aniu tuang kadai swna, 25 tangmei tuang BYF nunc tuang Silver Jubilee, mi tuang night social gathering hei success sw tuang e. Kumna meic guayna ta ti hei thuanc ku the, samei hei salou ni tuang the. Mi tuang latkaeng ta kanei sapat sabut salou la tina, abiak thangc vote of thanks kan thu luailoumei sw ni the. Kaluai dana meic guayna ta thuanc ku the. Farewell singing, farewell song samei tei ni taw hei meic guayna dingthau lana, mi lu hei swan chamlou khou farewell song samei theilayna, kaganv tat kanmei guay zaucna samei lu tei meic guayna dingthauna swan chamlou di khou, mi hei swan luailou kan e sa thei, meic guayna kalum puni, kalum pui ganv khou benediction tei anei Matthew Guiliu Riakmei pui kamei na laalou puni. Music sinmei guay tei ready swlou tho. Meic guayna dingthaulouna swanlou tho. Sunday school mei na guay, kum khou tu guay la, tang la tu si. Razian lu lai khat tei kang tu hei gay khat ta, thiammei guay na ho kang tu la khat. Kang tu, kang tu. Mun puang tuaimei kumna tuai the. nda bammei ganv khou rui, lung dan ramei azuh, mi dui gaymei azuh lungna bammei khou tw ruina, Ravguangc rui aniu ta zay kan kalou the, mi ta Ravguangc ta reymei khou thuanc kulou kho. Kumlana kaneimei khou, apui asai swmei, asanrei banrian swmei kaguay, lu guay, khatni pou chana kuna guay ta kaw guanglou twna, ryanrana kaniw pui, ryanramei pui kap azuh tatna mi bam khou, neihlamei dam na chaklou the, kumna nthuat ni thei, kaniw kakai kakai zuan dat puni the, Christmas hei gayna kakai kakai kakhun tang lana, ngai gay ngam khang kaneimei khou kumna kalumlou kho. Kumna kathumhmei khou ruina, aniu guay khou taw taw swna, media la kaina, aniu guay khang rui ryanrana, aniu guay ta photo kap lana hamh kadei ti neihla lana bammei kaniw guay khang hei ni, kaniw hei nimei ganv khou, se kak singdu khou ryanra khamnamei tuang tiilou makna, gayna tang kaniw khang kalum khalou na kho. Kumna baih baihmei azuh ni nai mak kan e, nangniw lung khou ningtow towmei meic guayna khang kage naimei guay tei kalum di kho, kumna khamhmei tei thu, women tuang members akhat, anei Mathiu Guiliu kamei ruina khamhmei laloumei sw kan diu, meic guayna kalum di kho. Luang kai luang hana ruai twna, guang rana bammei pui nunc guay twni Poubauhmei Ravguangc, nang tuang suaihiam daihna tiilouna, nang tuang suaihiam phungna tapat akhang suaihiamlou o kumna, kaniw guay ni guanglouna hu gay la gaymei, katuang sana khou ganglou makna, katuang kung kamei kaipat ta phungc guanglouna, heipui khum ngai khou gang, mapung pha ramei guay lung khou tei ni nang rui suaihiamlou. Pui phum, phumling kalungna bammei, chabuan nunc guay, chabuan chana guay puni Poubauhmei Ravguangc, suaihiam ta buna laatow dana asei khang suang gayranv gay bumei ta nang tuang tingkauhmei kham han pat ro, nang tuang suaihiam daihna tiilou khou tho twna, Zat Jisu baanc khou sina rou hei nhei pi tuang the, tawmei ta zumei rou hei nhei gay kan the, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang tingkauhmei kham han pat, nang tuang suaihiam tei tat nimei khou ni, bam nimei khou ni, tingkauh suaihiam, seibi seibaumei suaihiam tei thiammei daihmei kaguayna khou bun liak phak pharou khou tho, katik kahym daihmei Ravguangc ngam pari rimei kaipouc, na Zat Jisu zanc khou thuanc ku hei pi tuang the. Amen. Gay the, kumna taw thu session khat hei luai the, kumna session khat kahow ta khang karina kumna flag kabang thang flag zay thauloumei bam nunc tei kumna meic guayna kailou thu, kumna minute 5 daw na khang de, minute luai kane thei kumna aniu tuang program tuan guay hei luai the. Meic guayna kumna flag ding nunc tei kailou khang ze guay tuang the. Kaganv rui kanmei kaniw ni ta re, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re. Aniu rui, aniu kai biak zuan bammei, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re. Tingkum ram niw niw lung guang the, lung kai lung ku lung riu the. Lung ran ran mei ra ariu the, kaguay nui guayna lung the. Kaganv rui kanmei kaniw ni ta re, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re. Aniu rui, aniu kai biak zuan bammei, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re. Tingmik tui pou ta lung khou, nswmei khou zaylou khou, kum thei niw sang mat mak puni, ap rui zingbangc sang khou ta, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re, kaganv rui kanmei kaniw ni ta re. Aniu rui, aniu kai biak zuan bammei, kaganv rui kanmei kaniw ni tuang lungpui bam tang ni the. Tingzin-sang tan ruai pwkhou, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Aniu rui, aniu kai biak zuan bam e, kaganv rui tanmei khou niw ni ta re. Hei, flag si hei tara nei rui na zay thaulou tuang the. Talou e ta tu luai sin datmei ganv nai bi zaeng khou rui na, zi gay than ai rui na, flag hei zay kailouna, laa karumlouna, nium chairman ban khou tirap na meic guayna pi bum kai khou. Suaihiam zauzian laa guang, tingmik kaganv gay hei tiilouna, aniu khou kaganv kathuicna khou khalou duangloumei pu Ravguangc, aniu khou kahowlou khou rui na, gayna takeiloumei tanduan hei nang rui tiilou the. Aniu zut nunc guay khou hei gaymei hei khang suang bumei thauram hei tiilou dana, meic khat meic khat khou rui na, mapung phamei panty hei tiilouna, lungna lungcsaeng lungdaina, mei phuam hei meic khat meic khat khou rui pun thauna lungc lana, guang datmei kaganv gaymei hei khang suang buna, tingkum liang u tang danei panty hei tiilouna, maansei guay khatni hei tuang thauram hei laatowna lungc dat ngammei panty sw khang nang rui suaihiamlouna, Jisu Khrista nang zanc khou thuanc kuna huayney tuang the. Amen.